nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang Satu. Satu, tes. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku sering geusampaikan adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi ternyata na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tak tahu awak. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keuh geuboh nan nikmat iman. Tameuagama deungon agama Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Dudoe nibak nyan, barô geuboh nikmat-nikmat nyang laén. Di likot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Nyoe mangat na meurasa ata. Kita pergi dalam dulu. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada gurée-gurée geutanyoe ban bandum nyang hana mungkin taseubut satu demi satu, juga yang mulia dan yang terhormat Imum Syik Masjid, Imum Rawatib beserta imam dusunnya, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe beserta perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Hadirin yang dimuliakan Allah, dang-dang pirang ujeuen tapeugah teubiet-biet, ya, meunyoe mungkin jeuet keu aku. Nyoe ka dua goe lôn tuan jak keunoe, ban dua goe ujeuen. Uroe jih pih ujeuen, nyoe pih ujeuen. Berarti nyoe hana peue lé tapeulhèe, meusigoe teuk takot jiék tsunami. Meunyoe cit ujeuen tapi dakwah, nyoe ukeue teumpung lagèe dakwah. Watèe brat-brat pun dah peuduek aju dakwah. Hana rangka tu, ya, komentar dalam rangka memperingati keu ujeuen. Hadirin yang dimuliakan Allah, tanyoe malam nyoe, nyoe rahmat nyang paleng rayeuk geubri lé Allah keu geutanyoe. Mungkin dalam azali Tuhan leubeh meuyum ujeuen ngon dakwah. Nah, mungkin na leubeh ramé makhluk-makhluk Tuhan nyang membutuhkan ujeuen daripada membutuhkan dakwah malam itu. Ya, mungkin binatang pih teungoh lakèe ujeuen, ureueng jak u blang di ramé lakèe ujeuen, geutanyoe cukôp niet talakèe bèk ujeuen. Hana mungkin, mungkin nyoe keuh nyang leubeh gèt bak Allah. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe nyang hadir nyoe, nyoe tergantung bak niet geutanyoe maséng-maséng. Tanyoe jak bak teumpat nyoe, hana mandum geutanyoe geubri pahala lé Allah, pahala jak deungoe dakwah. Ha, hana mandum. Ha, meunurot niet geutanyoe. Ha, maka satu. Sorry. Satu. Bunoe lôn peugah meunurot niet geutanyoe. Adak pih teukeudi malam nyoe dakwah hana jadeh, meusti hana jadeh dakwah. Meunyoe niet geutanyoe gèt, ka meurumpok pahala jak bak dakwah. Nyan. Jih meunoe tanyoe niet geutanyoe teugantung bak niet geutanyoe. Sidroe ulama jameun, sidroe ulama geujak u Amerika. 5 buleuen gobnyan di Amerika. Sidroe aneuk miet muda ijak u Arab. 5 buleuen di Arab. Watèe woe u Indonesia, meurumpoklah ulama nyoe ngon aneuk muda nyan. Ulama geuwoe di Amerika, aneuk muda nyan iwoe di Arab. Iceuritalah lé aneuk muda nyan. Meunyoe basa di Aceh, Abu, nyoe pat. Aneh, Abu. Aneh kiban. Di Arab, yang terkenal dengan Islam yang sangat ketat, Islam yang cukup hebat, ternyata di Arab nyan na lonte. Na lonte di Arab. Adak ipakèk cadar, rupanya lonte, Abu. Iceurita lé aneuk muda nyan bak Abu. Geukheun lé Abu nyan, sang hana mungken. Mungken, Abu. Sabab lôn kalon ngon mata ulèe lôn. Geukheun lé Abu nyan aneh cit. Lôn tuan, i gata padum trép di Arab? Lôn 5 buleuen di Arab. Seuôt lé Abu nyan, lôn 5 buleuen di Amerika. Di Amerika yang terkenal dengan kebebasannya, nanggroe nyang bebas, dumpeue-dumpeue bebas, tapi di Amerika hana lonte. Jiseuôt lé aneuk muda nyan, hana mungken, Abu. Meu di Arab mantong na lonte, masa di Amerika hana lonte? Geuseuôt lé Abu, ilôn 5 buleuen ka di Amerika, hantom meurumpok lonte. Na ka tukon, sabab ilôn kujak u Amerika kon kujak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab kon kajak seutôt Ka'bah, kajak seutôt lonte. Nyan keuh jeuet teugantung bak Meunyoe niet geutanyoe taneuk mita keubaikan, satu. Aci dia bunoe lom. Satu. Satu. Meunyoe meunan, meunyoe niet geutanyoe tajak mita keubaikan, adak bak teumpat nyang hana göt tajak, tajak seutôt keubaikan, maka keubaikan nyang tamita. Maka malam nyoe meunyoe neujak keunoe jak mita keubaikan, nyang tapuwoe adalah keubaikan. Tapi meunyoe niet geutanyoe tajak mita keusalahan gob, nyan adak bak sagoe Ka'bah tajak, nyan keuh keusalahan gob tapuwoe. Jadi udeb tanyoe nyoe teugantung bak niet. Maka lôn peugah bunoe, geutanyoe jak bak dakwah malam nyoe, hana mandum meurumpok pahala jak dakwah. Sabab na nyang geujak bak dakwah malam nyoe ban geujak memang ikhlas that-that geujak deungoe dakwah. Berarti meurumpok pahala dakwah nyan deungoe dakwah. Na ureuëng trok keunoe bak dakwah, ingat nyan lalée ngon HP keudroe. Geucok HP saboh, siaran langsung ngon mata nyang ka HP nyan. Simalam beungoh ngon HP nyan kan. Geu-eu lé ateueh HP nyan siaran langsung, na ureuëng suka nyan, tanyong lé ureuëng, dikomen lé ureuëng, pat nyan dakwah. Hilang milék. Nyoe teungoh ujeuen. Soe dakwah, Teungku Wahé. Disuka lé gob. Suka, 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 rupanya abéh dakwah geukalon gob suka 500 droe ureuëng suka. Geupike lé gobnyan, isuka keu gobnyan, padahai isuka keu lôn hai bangai hai. Maka macam-macam nyoe ureuëng, na nyang geujak lagée Pak Iwa, nyang geujak meukat. Laku meunyoe na lagut, laba, meunyoe na lagut, rugoe. Meunurot bak niet ka, malam nyoe, ya, alhamdulillah, meunyoe pirang. Droeneuh mi nyang na keunong-keunong ujeuen malam nyoe keu pahala geuganda lé Allah. Nyan teungoh keunong ujeuen nyan neukheun bak Allah meunoe, "Ya Allah, lagée nyoe jitreun ujeuen dari langét, watée keunong tuboh lôn geujitreun desya nyang na bak tuboh lôn lagée jitreun ujeuen, ya Allah." Nyang kheun amin, nyang keunong ujeuen, nyang hana keunong bukon. Ka. Ha. Meunyoe meunan malam nyoe ci deungoe lôn peugah bacut. Nyoe sam nyang tapeugah keu ceurita Maulud, lôn rasa cit ka han treb lé watée. Lôn ceurita keuleubihan gampông Lamili nyoe. Gampông Lamili nyoe rupanya na keuleubihan nyang luar biasa. Di sampéng tiada peuduek dakwah sering ujeuen. Peue keuleubihan jih? Ya, ci neukalon keuleubihan Lamili nyoe beu nyang kana teungku-teungku dakwah ka kalau na ureuëng peugah. Malam nyoe lôn peugah lé lôn keuleubihan gampông Lamili Teungoh. Ka di donya nyoe na teumpat nyang geupeugah lé Allah, teumpat nyan jibeudôh cahya. Jibeudôh cahya sampoe teumbôs ban tujoh lapéh langét. Cahya jibeudôh lam donya nyoe. Nyang na deuh kalon malaikat. Malaikat nyang na deuh kalon. Allah Taala na nyang geupeugah meunoe teukalon. Meusi bak manusia. Geupeugah teuk na manusia nyang deuh geukalon ata nyan, tapi han deuh geukalon lé ureuëng laén. Oh, rumit. Satu. Meugeureubu-geureubu that. Aci meugeuntel lom. Jih, hana meupeugah lé ureuëng. Satu. Satu. Aci, kiban tabeuet efek bacut, bacut cit. Ha, efek tabeuet bit tu. Bèk mati nyan. Satu, satu. Oh, karai, nyapu geuh. Satu. Allah Taala geupeugah bak manusia, nah, ka jeuet ka meunan ju ilée. Na nyang deuh ikalon lé manusia pribadi ureuëng nyan kalon, ureuëng laén han deuh ikalon. Seumacam ileumé kasyaf. Jadi kasyaf nyoe hana mandum ureuëng kasyaf. Ureuëng kasyaf nyan deuh geukalon nyang akan teujadi 10 tahun. Malah bukan 10 tahun, sampai 1000 tahun ke depan. Trok 1000 thon ukeue ka geuteupeue lé ureuëng nyan. Itu namanya kasyaf. Itanyoe uroe nyoe kacrok. Pat beda kasyaf ngon kacrok? Kasyaf geuteupeue keujadian ukeue. Kacrok geuteupeue keujadian nyang teujadi sagai. Pluek icok bak pruet ap-apku. Ha, cit teungoh icok sagai geuteupeue. Ureuëng nyang kasyaf nyan seumacam lagée daerah geutanyoe uroe jih di Tanoh Abée. Model-model Teungku Chik Tanoh Abée, kan? Jadi Teungku Chik Tanoh Abée ka geupeugah laju bahwa akan keujadian kiamat, meunoe keujadian. Malah geupeugah dalam kitab lé ureuëng nyan, sampai geuatô tanda-tanda kiamat akan keujadian keudée mubaréh lam gampông. Uroe nyoe taeu ka beutôi lagée geupeugah nyan. Keudée-keudée abéh paya-paya nyang hana mungken taeu hinan na keudée, uroe nyoe ka teudong keudée. Barokon hinan teumpat jén maneueng, uroe nyoe payah iminah jén nyan, imaneueng ureuëng laén inan. Nyan ban. Geupeugah lom bahwa akan keujadian seuring geumpa. Teunyata uroe nyoe hana geumpa bak nyoe, geumpa bak gob. Seuring ka beutôi. Geupeugah lom nyoe prediksi ulama awai. Geupeugah lom akan keujadian ureuëng singoh seuring that tutong keudée-keudée meubanja. Uroe nyoe pih hana pre-pre keujadian tutong. Nyoe lam dua uroe nyoe di Lhokseumawe tutong. Ka beutôi. Ahli nyan geupeugah lom akan keujadian seuring iék ié raya. Teunyata beutôi uroe nyoe seuring banjir. Ha, neukalon si AA ka banjir, ngop inoe, ngop idéh. Ahli nyan geupeugah lom akan teujadi prang saudara. Prang saudara, ka lheueh tamuprang baroesa sabe-sabe saudara. Muprang antara TNI lawan TNA. Blah rot noe, wallah, Allahu Akbar, blah rot déh, walillahil hamd. Tembak, Allahu Akbar, blah rot déh, walillahil hamd. Prang saudara, ka trok. Meunyoe meunan itu sudah diprediksikan oleh ulama-ulama, nyang ulama nyan na nyang geubri kasyaf lé Tuhan. Sidroe ureuëng nyang meulabô ngon desya, di saat geutaubat keupada Allah, geupeuamphon desya lé Allah, bisa kasyaf, apalagi manusia yang tidak berdosa. Kira-kira na manusia nyang hana meudosa? Ha? Hana? Ha, nyoe salah, nyoe barokon. Tanyoe tapeugah meunoe, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Tidak ada manusia yang tidak berdosa. Muphom? Ubena manusia mandum berdosa, ya. Tapi ternyata peue nyang tapeugah nyoe nyan salah. Pakon? Di lam ili nyoe cukôp jai ureuëng hana meudosa. Nyoe di teungoh-teungoh tanyoe nyoe na ureuëng kôb ramé hana meudosa. Itanyong lé ureuëng, man droeneuh peue ulama neuh kon, peue droeneuh nabi neuh kon, peue cit keuji jamin gob hana berdosa? Aci neukalon lôn peugah. Aneuk nyang mantong ubeuet, ha, tak nyan. Ha, pak nyang teungoh meuyaji nyan. Aneuk nyang mantong lam tingku basa nyoe. Aneuk miet nyang gohlom balek na taklif, na geukait huköm keu jih, na taklok huköm? Hana. Meunyoe hana taklok huköm, meunyoe meunan jih hana dosa. Aneuk miet ubeuet ka hana dosa tu. Ya, meunyoe meunan lam kawan tanyoe nyoe ramé that ureuëng nyang hana berdosa. Nyang keu nyan aneuk miet. Maka aneuk miet nyoe geupeugah lé Allah kasyaf. Dah kasyaf aneuk miet. Sini kalon sigoe-goe geupeugah Tuhan meunoe keujadian. Sidroe ureueng di lam ili teungoh nyoe buet gobnyan guru. Tugaih gobnyan teubeungoh mengajar u Seulimeum. Ban beungoh mengajar u Seulimeum, asai beungoh gobnyan geucok honda. Watèe geucok honda, watèe beungoh neumanoe-manoe ka siap mandum geucok honda, jak peumeu'en aneuk ilèe siat. Geupeuék aneuk ateueh honda, geuba u keudè, geubloe makanan. Aneuk geubloe makanan, geupuwoe, geujok bak ma. Watèe geuneuk jak, geukheun meunoe lé ayah. Ayah jak ilèe nyak beuh. Geubeuet jaroe meunoe, geupeugah jaroe. Nah, dadah, dadah. Sampai dudoe geukheun lé ma, kiss bye. Ipeugah lé aneuk miet, muah. Rupanya tiep-tiep beungoh lagèe nyan sabe. Bak sibeungoh, watèe geuneuk jak nyan, aneuk nyan imong sabe. Ilakèe seutôt yah. Sehingga di yah jak bloe makanan, berulang-ulang geubloe makanan. Geujok lé keu jih, teutap aneuk nyan imong ilakèe seutôt yah. Sehingga geubeudôh keu yah geukheun bak ma, tacok tapeutamong u dalam tadi. Watèe peutamong lé ma u dalam, itarek jilbab ma. Aneuk manyak ubeuet mantong. Itarek jilbab ma, iklok muka-muka ma. Watèe iklok muka ma, rupanya ka meudarah muka ma. Di ma beureukat cukôp hék bak geujaga muka, geumeukilat, beuglowing. Geupeusan beudak bak COD lom. Online. Teunyata ka iklok lé aneuk. Rupanya geubeudôh yah geuteubiet laju. Sa geuteubiet. Watèe geuteubiet nyang pat barô éh nan geuteubiet, itajo moto saboh. Moto tronton ipok yah. Watèe ipok yah, rupanya meukeureumpek-keureumpek pasal nyoe, meuninggai yah. Meuninggai yah. Rupanya aneuk nyang imo bunoe, imo sabe-sabe ineuk peugah bak ayah. "Ayah, bèk neujak ayah, bèk neujak ayah. Moto tronton ka trok bak simpang Jantho ayah. Ipreh droeneuh ayah." Rupanya han jeuet ipeugah. Iteupeue han jeuet ipeugah. Ya, watèe ka jeuet ipeugah, geubalek lé Tuhan hana jiteupeue. Lagèe tanyoe kan ka jeuet tapeugah kan? Hana teupeue. Aneuk miet iteupeue, han jeuet peugah. Pakon geubalek lé Tuhan watèe ka jeuet peugah han teupeue? Sabab meunyoe ka jeuet ipeugah iteupeue, cukup bahaya keujadian. Abéh rahasia yah ibuka bak ma. Geuwoe yah ipeugah bak mak, "Mak, mak, mak, tanyoe karap na mak laén saboh tu." Ayah hana pre-pre geutelepon ureueng inong nyan bunoe pulan-pulan, abéh rahasia. Beungéh yah. Rupanya dudoe ka ibuka rahasia ma ilôn. Ipeugah lom, "Ayah, ayah, tanyoe pih karap na ayah laén saboh tu." Di mak beuklam simalam beungoh geuimbok lakoe laén. Buka rahasia, meunyoe jeuet ipeugah lagèe nyan, Teungku, nyang kontak listrik, Teungku, kon bak cok jih taculok, lam punggong jih taculok. Maka geupeugah Tuhan, watèe jiteupeue han jeuet ipeugah, watèe ka jeuet ipeugah, geubalek hana jeuet. Di dalam, ya. Hana jiteupeue. Kan? Itu yang namanya kasyaf. Meunyoe meunan Teungku, binatang geupeugah Tuhan na binatang iteupeue Teungku. Tapi han jeuet ipeugah, binatang han jeuet ipeugah haba, tapi na nyang teupeue binatang. Contoh, sidroe ureueng keuneuk meuninggai, keunan manok, biasa su manok, u, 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 u. Tapi ternyata na manok nyang ka eu likot noh idong meutikui meusu manok, krong. Tapike dia keuneuk peunyakét manok nyan. Karab tacok sikit dan dia di rupanya dudoe ka teuga. Wah, pakon meukrok-krok manok nyan. Rupanya iteupeue po keuneuk meuninggai. Mah jipeugah. Meunyoe jeuet jipeugah, awai meuninggai cit. Ureueng tacok sikin, tasi jih ilèe. Ya, meunan. Maka, sikalon teuk, na keulebihan di gampông Lam Ili nyoe, nyang deuh na cahaya lam donya nyoe, ibeudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Na deungoe? Ban tujoh lapéh langèt ibeudôh cahaya. Peue cahaya nyang beudôh ban tujoh lapéh langèt teumbôs nyang na deuh geukalon lé malaikat? Nyang peurtama cahaya nyang ibeudôh lam donya nyoe adalah Ka'bah. Ka'bah ibeudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Uroe nyoe na satelit saboh di Amerika, satelit NASA. Teunyata satelit NASA cukôp manyang idéh. Satelit NASA deuh ikalon rupanya uroe nyoe cahaya nyang iteubiet dari Masjidil Haram. Pat cukôp manyang deuh ieu, rupanya cahaya ho deuh bak satelit NASA. Tapi sebenarnya cahayanya bukan hanya satelitnya, cahaya teumbôs Masjidil Haram geusaksikan lé malaikat sampai ban tujoh lapéh langèt. Ha. Aci neudeungoe teuk na nyang gampông geutanyoe nyoe, na gampông lam gampông geutanyoe nyoe nyang ibeudôh cahaya lom. Ha. Rupanya Teungku, di Masjidil Haram nyoe, Ka'bah. Satu. Aci ni efek cici kita. Cina. Sumi kenapa? Satu. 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 Ha? Habis? Satu. Ha, kan story. Satu. Rupanya donya nyoe watèe phôn geupeugöt lé Allah Taala, watèe phôn geupeugöt donya. Donya nyoe lagèe keuboh ie laôt watèe geupeugöt phôn. Watèe geupeugöt donya nyoe lagèe keuboh ie laôt, beureuséh that lagèe tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Nyan ban jeuet donya nyoe. Watèe phôn-phôn geupeugöt di Meukah, keujadian donya peurtama di Meukah. Maka watèe phôn geupeugöt nyan kon Meukah geuboh nan, peucit Bakkah. Bakkatun Mubarakah. Bakkah keuboh ie. Rupanya donya nyoe proses trép, proses trép, bak trép kreueh. Nyang keujeuet keujadian-keujadian donya nyoe, keujadian asoe donya le meunan geujak lé Allah meulalui proses. Lagèe keujadian tanyoe manusia. Tanyoe manusia nyoe kon dari seutetes air mani. Dari ie mani nyan watèe rhot lam rahim ureueng inong, teududoe dari mani jeuet keu seugumpal darah. Watèe seugumpal darah dudoe jeuet keu seugumpal daging. Ahli nyan barô geupruh roh dalam lé Allah. Jadi na proses. Donya nyoe phôn-phôn lagèe keuboh ie leubu. Trép bak trép kreueh, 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 kreueh. Watèe kreueh ka jeuet lagèe donya nyoe, maka troklah ureueng. Watèe ureueng trok ramé-ramé, ureueng trok keunan, watèe ka ramé ureueng geubalek nan geuboh nan Makkah. Apa arti Makkah? Kota. Maka disebut dengan kota Mekah. Ya. Di masa geupeugöt donya nyoe ka na Ka'bah awai. Maka Nabi Allah Adam geujak u haji. Manusia nyang phôn jak u haji Nabi Adam. Tapi bèk tapeupanyang lé ceurita, di masa Nabi Nuh geupeuék ie raya lé Allah. Watèe lham ngon ie raya, Ka'bah geucok lé Allah. Geupinah Ka'bah. Sehingga di masa Nabi Allah Ibrahim, neukheun lé Allah bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, Na lôn, ya Allah, tabeudôh gata tabangun Ka'bah keulayi, geuyue bangun Ka'bah. Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Hana lôn teumpat lé, ya Allah, Ka'bah nyan tan teuh pondasi Ka'bah." Allah neukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, kalon lé gata u langét." Geukalon lah lé Nabi Allah Ibrahim u langét. Deuh awan meutamon meunan, sehingga awan nyan ijak awan nyan. Allah neukheun Ibrahim seutôt awan nyan. Beudôh geuseutôt awan nyan. Rupanya watée trok bak pondasi Ka'bah idong awan nyan jibeudôh cahya. Nyan kheueh pondasi bak lham jameun. Maka beudôh Nabi Allah Ibrahim geubangun Ka'bah geupeurintah lé Allah beserta Nabi Ismail bangun Ka'bah. Watée neubangun Ka'bah, Allah Taala neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, tacok sineuk aneuëk batée nyang na dalam syeuruga, tapeuduek bak sagoe Ka'bah." Jok bak Nabi Ibrahim, yue peuduek bak sagoe Ka'bah. Batée nyan geuboh nan jinoe batée Hajar Aswad. Apa arti Hajar? Batu. Aswad artinya bersangatan hitam. Sebenarnya dasar droe batée nyan kon batée itam. Batée nyan sineuk aneuëk batée nyang putéh. Putéh nyan that. Pakon jeuet keu hitam? Watée geupeuduek bak sagoe Ka'bah, setiap manusia yang melakukan tawaf, ubena manusia geujak com batée nyan. Ternyata watée geucom batée nyan, batée nyan punya semacam kekuatan magnet bahasa nyan. Watée tacom batée nyan, itarek lé batée nyan bak tanyoe. Buta itarek, desya. Rupanya batée Hajar Aswad, watée tacom jih itarek desya geuta. Maka seluruh dosa-dosa manusia nyang com jih itarek, dosa itu hitam. Nyan geujeuet meujeuet keu batée itam. Geubôh deungon Hajar, nyan geujeuet desya nyoe itam. Meunyoe meunan desya hitam, pahala putéh. Nyan geujeuet trok bak ileumèe nyang teubagi dua, na ileumèe hitam, na ileumèe putéh. Ileumèe putéh sigoe, ileumèe hitam hana gét. Ileumèe peuraya pruet gob, ileumèe peusakét gob, nyan ileumèe-ileumèe hitam, ileumèe peukeunong gob. Nyan rupanya desya itu hitam. Singoh di akhirat, Allah Taala geuboh mata. Geuboh mata lé Allah bak batée nyan, geuboh lidah lé Allah bak batée Hajar Aswad. Rupanya batée nyan singoh jih jipeugah haba dulu. Jipeugah haba, jiék saksi lé batée nyan, "Si pulan, ya Allah, pernah jicom lôn lam donya." Maka ureuëng-ureuëng nyang jiék saksi lé batée Hajar Aswad, ureuëng nyan mandum tamong dalam syeuruga. Rupanya udeb tanyoe teungku, sabe-sabe meusangkot ngon batée, punya hubungan dengan batu. Meunyoe lé ureuëng ék nyoe punya hubungan dengan batu, sineuk beuh. Sidroe inong jameun di Lamili. Nyoe cerita jameun, pakon tacerita jameun, sebab nyang hana jameun hana lawét nyoe. Sidroe inong di Lamili teungku, watée lheueh meulahirkan. Watée lheueh meulahirkan, nyoe jameun, watée lheueh meulahirkan keu na cok batée nyoe sineuk. Ubé boh u teupuliek, geutot batée nyan. Watée geutot, lheueh geubalot ngon ôn lawah, geubalot ngon ongée ija-ija brôk. Watée dudoe geupeuduek bak pruet. Nyan, keunan geupeuduek batée bak pruet, kan? Ha, nyan bahasa ureuëng Aceh, watée lheueh meulahirkan, ateueh apui nyan geuboh nan kuta nyoe. Daerah nyoe kuta geuh. Ha? Madeueng. Ha, Madeueng. Awak Agam, bahasa Indonesia, kuta Madeueng. Madang, lagée nyan dulu. Oh, kejap. Laju keunak, laju keunak. Target ikut tu. Nyang gura awak deungoe dakwah bulut, nyang teungku dakwah bulut. Tapi-tapi bulut tidak. Meunyoe brat, piôh. Ka. Meunyoe meunan cit neukalon, sidroe ureueng inong geumadong geucok batèe geupeuduek bak pruet, na hubungan ngon batèe. Ahli nyan tabeudôh tanyoe teungku, uroe nyoe hana lé nyan, hana lé model madong pakèk batèe ka hana lé kan? Hana lé, sabab ka na gosok listrik. Tinggai culok cok peuduek bak pruet, dan sukong that maté keudroe. Meunyoe hana maté gosok, ka maté ureueng deuh. Ahli nyan tabeudôh tanyoe tajak bak dapu. Bak dapu, ateueh dapu jameun na batèe lhèe neuk. Bak peuduek beulangong, bak peuduek kanot, geuboh nan batèe, batèe lungkèe kan, atau batèe seulungkèe. Batèe cit. Neukalon bak ateueh dapu na batèe, geuboh nan batèe seulungkèe. Sidroe ureueng watèe geuneuk pajoh bu beuna kuah. Beuna kuah, kuah nyan pih harôh meulalui batèe. Beuna batèe tapéh asam, geuboh nan batèe, batèe mupéh. Tapeugöt rumoh atau kamoe agam, peureulèe taneuk jak u blang, ngat mangat takeureuja, tajak u glé, ngat mangat tatajam babah, tajam cangkôi, tajam parang. Beuna batèe, geuboh nan batèe meuasak. Tapeugöt rumoh, beuna batèe, batèe koral, batèe keurikil, batèe. Ahli nyan sineuk lom, kamoe agam, peureulèe beulagak aneuk teuh musôk bak jaroe beuna incin, beuna batèe. Batèe cit. Hanjeuet batèe di lam ili, teungku uroe nyan teungoh sibok ngon batèe. Cok péng 300 u Meulaboh jak mita batèe. Mita batèe watèe meureumpok, jak seutôt batèe giok. Rupanya watèe liyasah ka kon giok, ka solar. Ka geupeugah batèe solar, geuwoe u rumoh, meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, rupanya kon solar jibit pertama. Batèe. Ahli nyan na ureueng nyang buet gobnyan watèe uroe geutreun lam krueng, geujak buet batèe. Batèe cit. Nyang abéh gura watèe malam geuduek bak keudè geupéh batèe. Ék nam, ék lhèe, ék kah, ék kèe. Batèe. Rupanya na ureueng watèe maté, pluek maté. Teunyata bak kubu gobnyan iseutôt cit lé batèe, bak ulèe sineuk, bak gaki sineuk, batèe. Meunyoe beurangkat gobnyan u akhirat, meunyoe ibadat gobnyan gèt geutueng lé Allah, tamong syeuruga, meureumpok ngon batèe Hajar batèe. Teukeudi gobnyan hana gèt, tamong lam nuraka. Teunyata lam nuraka pih na aneuk waquduhan nasu wal hijarah. Asoe nuraka manusia ngon aneuk batèe. Ya, ni, ngon maka nyoe hana putôh-putôh hubungan ngon batèe. Dalam ibadat geutanyoe pih meunyangkot ngon batèe, Ka'bah nyan batèe cit. Maka na batèe Hajar Aswad. Ya. Tapi bèk takheun geutanyoe peunyeumbah batu. Ikheun lé ureueng agama laén, Islam itu peunyeumbah batu, ipeugah watèe ikheun keu Ka'bah. Kon, kamoe nyang meuseumah nyan kon batèe. Tapi pakon taseumah keunan keu taseumayang ukeue Ka'bah? Karena peurintah Allah nyang taseumah Allah, cuma Allah geuyue keunan. Ya, meunan. Lagèe na ureueng kheun meunoe, keupeue tameudoa tabeuet jaroe u langèt? Peue Tuhan di langèt? Ya kan? Itamong akai? Tapi kana ureueng peugah meunan, peue tameudoa tabeuet jaroe keudeh u langèt? Peue Tuhan di langèt? Ya kan? Itamong akai kan? Ha, meunyoe akai tahan apa? Nah, pakon tabeuet jaroe tameudoa u langèt, Allah peurintah. Watèe kameudoa kabeuet jaroe u langèt. Ya, Allah perintah keudeh. Kan dalam arti kata bahwa Tuhan di langit. Allah yue lagèe. Meunyoe geuyue yub lé Allah, yub. Ya, meunan. Ha, wa rafa'a ra'si, geuyue beuet ulèe dak Nabi tanyoe kan, geupeugah lé Jibril teungoh malam, "Muhammad, kum, beudôh lé gata. Ha, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama. Angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Ya, geuyue beuet ulèe, geuyue beuet jaroe, keudeh u langèt, geuyue meudoa, rupanya teuh meudoa u langèt. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, watèe ka lheueh neupeugah Ka'bah lé Nabi Ibrahim, aci deungoe nyoe Ka'bah nyoe cahya teumbus u langèt. Neukheun lé Allah bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, dong gata bak sagoe Ka'bah nyan." Geuyue dong bak sagoe Ka'bah. Maka na batèe bak geudong Nabi Ibrahim bak sagoe Ka'bah, geuboh nan makam Ibrahim. Meunyoe neujak u Arab, dikeue Ka'bah nyan na nyang lagèe lam ceuntra cicém. Itu namanya makam Ibrahim. Makam artinya qama berdiri, makam tempat berdiri. Teumpat geudong Nabi Ibrahim. Ipike lé ureueng watèe takheun makam kuburan. Kan? Nyan bahasa tanyoe, bahasa tanyoe keu meujampu-jampu. Ya kan? Ho keu mana? Ho keu makam. Baca nyoe. Ya, beuna. Jadi bahasa tanyoe lé meujampu-jampu, han maju tanyoe nyan tu ya. Ya, watèe jok péng lé bupati peugah ini duit kau bikin jalan-jalan. Ya, beudôh cok péng main-main keudroe. Padahai maksud yue peugah jalan-jalan nyang ka reuloh. Itu jalan-jalan nyang main-main di jalan. Hanya nyambung bahasa tu. Ka? Rupanya neukheun lé Allah, "Ibrahim, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah, tameuhôi lé gata ubena manusia dalam donya nyoe. Tahôi mandum tayue jak keunoe," kheun Allah. "Tayue keulileng Ka'bah, tayue tawaf Ka'bah." Geuyue hôi ubena manusia. Dan Allah neukheun bak Nabi Ibrahim, "Tahôi lé gata manusia lam donya nyoe nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb." Na deungoe bahasa nyoe? Nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb. Muphom jih, nyang ka maté hana geuhôi lé. Tah nyang ka udeb. Ya, lagèe nyoe ka udeb. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mak, mantong lam sulbiyah, mantong beurupakan manikam. Geupeurintah lé Allah bak Nabi Ibrahim geuyue hôi mandum geuyue jak keudeh u Meukah. Neukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, adak pih lôn hôi, sang han deuh deungoe, ya Allah. Awak di lam ili, ya Allah, lalée jak u blang keudroe. Awak di lam ili, ya Allah, lalée meukat keudroe, ya Allah. Awaknyan, ya Allah, lalée jak u laôt, ya Allah. Hana mungken deuh deungoe lôn hôi inoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, tugaih gata hôi, tugaih peudeungoe lôn," kheun Allah. Maka Nabi Allah Ibrahim geudong lam sagoe Ka'bah meugeuhôi teuk tanyoe mandum. Jadi ubena nan manusia lam donya nyoe ék geuhafai lé Nabi Ibrahim. Geuhôi teuk. Nyoe basa nyoe meunoe Nurdin. Nyan ubena Nurdin lam donya nyoe mandum geuhôi lé Nabi Ibrahim. Keunoe. Nyang mantong lam kandongan mak teuh, mantong lam sulbiyah teuh ka geuhôi lé Nabi Ibrahim. Abdullah, ubena ureuëng geuhôi mandum, maka jiseuôt lé roh geutanyoe. Labbaik, labbaik. Peue makna labbaik? Nyoe pat lôn bahasa Aceh. Kami penuhi labbaik Allah. Kami penuhi panggilan-Mu, ya Allah. Maka ureuëng teugeujak tanoh suci, watée geutamong dalam tanoh hareuem, lam moto kan ka geukheun ramé-ramé, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika laka labbaik. Jadi, seuôt lé roh nyoe labbaik, nyoe pat lôn. Na nyang watèe ban geuhôi, iseuôt ju peugah-peugah. Na nyang hék geuhôi geuulang-ulang. Rupanya na nyang berulang-ulang iseuôt. Na nyang ka hék berulang-ulang geuseuôt, geuhôi meusigoe hana geuseuôt. Maka ureueng jak u Tanoh Suci nyan, nyan keuh meunurot seuôt. Na ureueng bagaih hana geuseuôt, meusi Nurdin, teumpat lôn geuseuôt. Maka gobnyan manyak ka leupah u Tanoh Suci. Manyak mantong gara-gara carông bak beuet meusi lagèe aneuk tanyoe. Ha, bak lagak-lagak ibeuet ka ibi tiket saboh lé bupati, ka beurangkat u Tanoh Suci. Rupanya bagaih seuôt jameun. Itanyoe na nyang teulat taseuôt, ureueng inong teulat geuseuôt, ka dua boh maté lakoe barô leupah Tanoh Suci. Teulat. Ladôm na nyang dua goe geuseuôt, dua goe jak u Tanoh Su-, ladôm lhèe goe geuseuôt, lhèe goe jak u Tanoh Suci. Tapi na ureueng berulang-ulang geuseuôt, maka le that jak u Tanoh Suci. Meunyoe daerah kamoe Teungku Abu di Paya Pasi di, hana meudum goe lé ka jak u Tanoh Suci, woe lé, jak lé, woe umrah, jak haji, nyang keu nyang buet lé kan. Mungken kiban cara geuseuôt jameun bang, "Hei, Abu Paya Pasi, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Maka ureueng nyang na seuôt, tapi na ureueng nyang hana geuseuôt. Teuka di Lamili nyoe kok kaya, gobnyan moto lhèe boh sajan geuh, tanoh blang luwah, rumoh ubé raya. Hana roh geuseuôt, maka gobnyan hana leupah u Tanoh Suci. Bèk u Tanoh Suci, gobnyan u tanoh abèe atau geujak. Nyan, rupanya ka habéh nyan geubeudôh Nabi Ibrahim geutreun. Watèe geutreun Nabi Ibrahim, iék si Iblih nyoe. Iék Iblih idong jih na bak sagoe nyan, bak sagoe Ka'bah. Meuhôi cit lé Iblih. Ihôi tanyoe, maka ibadat nyoe na dua panggilan. Na panggilan Allah, na panggilan Iblis. Iblis rupanya phon itam tanyoe bak ibadat. Oh, di itam han tapatéh, rupanya yue. Nyan keuh watèe yue nyan ibalek lé Iblih. Nya, ka Iblih. Rupanya idong Iblih meuhôi teuk, na ureueng geuseuôt nyang pat lôn. Maka ureueng nyan pih leupah cit u Tanoh Suci. Tapi watèe leupah gobnyan u Tanoh Suci, Teungku, hana fungsi ibadat gobnyan. Maka na Teungku Haji teuguai Tanoh Suci, teuta-eu barokan beu-o geuseumayang, nyoe ka jeumot. Rupanya panggilan Nabi Ibrahim. Barokan kriet gobnyan putôh ubena bulèe, kali nyoe ka hana kriet lé. Panggilan Nabi Ibrahim. Na ureueng inong leupah Tanoh Suci watèe geuwoe ka lagak geuh. Jilbab ka meulayi panyang, akai ka gèt, ngon lakoe hana lé mupakè, mupat hana lé, teunyata hajjah karena panggilan Nabi Allah Ibrahim. Tapi na ureueng nyang panggilan Iblis. Watèe panggilan Iblis Teungku geujak cit troh keudeh u Tanoh Suci, hana geuteumeung peubuet rukon. Meunan trok Tanoh Suci, cirét sabe-sabe. Sabe-sabe cirét. Atau trok keudeh berhalangan sabe-sabe sampai hana geuteumeung peubuet ibadah haji. Maka watèe geuwoe keunoe ijak gob u rumoh itanyong kiban, "Hajah sehat?" "Alhamdulillah." "Neudoa keu lôn beuleupah kulom di gata." Untông hana geutamah, ata awai hana paih. Ban geuwoe di hajah nyan hana fungsi sapeue. Geunong siluweue keutat, kacamata diblah-blah ubé kaca pion Honda. Gawat igoe 7 juta geupakè. 7 juta geupageue igoe, geupageue babah bèe, gob 7 juta geupageue lampôh. Igoe nyan geupasang kawat bak igoe, bèk tamong manok u dalam. Teunyata ayam penyet leupah ibrôk u dalam. Ya Allah, oke lé kau ujeuen. Kan? Ha. Meunyoe meunan Teungku, Ka'bah cahaya teumbus ban tujoh lapéh la, sebenarnya panyang cerita lom. Ah, tapeukoh ju. Yang kedua, selain daripada Ka'bah jiteubiet cahaya, na teumpat nyang di lam ili nyoe ibeudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Peue lam gampông geutanyoe nyang cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt? Masjid. Masjid cahaya ibeudôh teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Maka gampông nyang na meuseujid ka gèt. Maka gampông nyang na meuseujid ka gèt. Keujeuet na ureueng peugah ladôm, "Keupeue meuseujid raya-raya that peugèt? Keupeue meuseujid raya-raya that?" Hanjeuet kheun keupeue peugèt meuseujid raya-raya that. Mam nyoe na ureueng peugah meunan, "Keupeue tapeugèt meuseujid raya-raya that?" Payah tajaweueb, man bèk tapeugèt meuseujid, puci tapeugèt rumoh ma ka. Uroe nyoe kantô bupati bubé raya ipeugèt. Kantô gubernur bubé raya ipeugèt. Pakon meuseujid hanjeuet raya tapeugèt? Peugèt ju meuseujid beuraya. Meunyoe gampông ka na meuseujid, setiap na masjid na malaikat. Malaikat geuduek lam masjid. Di dalam masjid dua boh makhluk Allah nyang hana teubiet-teubiet. Sabe na, peue? Nyang peurtama malaikat, nyang keudua jin Islam. Meunyoe gampông ka na meuseujid, ka na malaikat, keu ka gèt gampông nyang ka geutreun malaikat tu. Daripada jeuet keu gampông nyang geuseurapa lé malaikat. Nah, maka tanyoe watèe tajak keu masjid, sunat tabi saleuem, walaupun lam masjid hana ureueng. Hana ureueng meusidroe, sunat bi saleuem, pakon na malaikat. Nyang keudua, na jin lam meuseujid, jin Islam. Geutanyong lé ureueng mat, "Eh, na jin lam meuseujid?" Na. Man pat tanda tu? Keu tanda watèe uroe Jumat neukalon. Teungku khatib geubaca khutubah, ipo ya bah, ureueng miyueb teungeut sampoe rô ya bah. Bèk tatanyong jin lam meuseujid, meumeuseujid jin pih na. Dikeue Masjidil Haram na masjid, masjid jin. Ha, na masjid jin. Na jin-jin Islam. Na ulama Aceh. Ulama daerah, sampai salah lôn tuan, daerah-daerah Teupin Punti, Aceh Utara. Ha, ka tuwoe lôn nan Abu peue lé nan jameun geuceurita lé nan nyoe, teumasok Abu Manan Blang Juen ceurita. Di gobnyan na malam simalam geupre geuseumeubeuet di dayah. Rupanya gobnyan seumeubeuet, hana seumeubeuet, simalam Rabu, geupre malam Rabu. Rupanya dudoe tanyong lé ureueng, "Pakon Abu simalam hana neujak nyak seumeubeuet droeneuh?" "Lôn seumeubeuet cit," geukheun. "Hana keuneuk seumeubeuet?" "Geuseumeubeuet jin." Ya. Na ulama Aceh nyang mampu geuseumeubeuet jin, jin geuseumeubeuet. Meunyoe tanyoe uroe nyoe ureueng han ék taseumeubeuet, nyan peue lom seumeubeuet jin. Maka hadirin yang berbahagia, masjid cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Ya, gampông nyang ka na meuseujid. Alèh nyan peue lom nyang teumpat nyang cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt? Yaitu rumoh nyang na aneuk yatim. Ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Maka neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam syurga. Ha, rumoh nyang na aneuk yatim, nyan rumoh nyan jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Lôn tuan yakin di gampông lam ili nyoe pasti na rumoh nyang na aneuk yatim di dalam, ya. Soe rumoh? Soe rumoh? Rumoh inong janda. Rumoh inong janda pasti na aneuk yatim lam rumoh. Tapi janda nyan pih payah taeu cit. Karena janda terbagi dua. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Meunyoe lakoe meuninggai aneuk mantong ubit, berarti aneuk yatim. Saboh teuk na janda teungku, kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe meukawen laén, atawa han geutueng lé lakoe, aneuk geuramé rumoh, nyan kon aneuk yatim teungku. Ha, nyan janda. Payah takheun dikategorikan teumasok janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Alèh nyan peue lom teumpat nyang cahya ibeudôh teumbôs ban tujoh lapéh langét juga mungken na di gampông tanyoe lam Ili. Peue nyan rumoh nyang na ureueng baca Quran. Atau rumoh ureueng nyang na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan keuh rumoh nyan. Meunyoe meunan uroe nyoe teungku rumoh-rumoh nyang lagèe nyan ka jareueng na. Keucuali uroe nyoe nyang na, yaitu pesantren, balè-balè pengajian, na baca Quran, na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, meunyoe meunan teumpat nyan cahya teumbôs ban tujoh lapéh la. Ya, jadi keumuliaan gampông Lam Ili, lôn kalon nyang peurtama na masjid, nyang keudua lam gampông nyoe na aneuk yatim, nyang keulhèe meunyoe na majlis taklim, na balè-balè beuet nyoe cahya teumbôs ban meujeureulah iho ban tujoh lapéh la langét. Nyan keuluwa keuleubihan gampông nyoe rupanya. Hadirin yang dimuliakan Allah, nyoe walaupun keuadaan lagèe nyoe tapeugah cit bacut, peue nyang tapeulaku malam nyoe, geutanyoe nyoe tapeugöt khanduri maulud, ya kan? Ha. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Walaupun nyoe na bahasa bunoe mungkin di uma nunggu hana paih sagai keucewa that ini tu kiban dan peugah mah. Ya kan? Allah cit ka lagèe nyoe geuteukeudi. Hai mi, pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena uroe lam donya nyoe, uroe nyang paleng gèt dalam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Ya, uroe lahé Nabi. Pakon gèt uroe lahé Nabi? Nyan keu soe gèt? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi, uroe nyang paleng gèt dalam donya nyoe uroe lahé Nabi. Keu Nabi Muhammad, uroe nyang paleng gèt dalam donya nyoe kon uroe lahé geuh. Peue cit? Nyang paleng gèt uroe keu Nabi Muhammad adalah Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Jadi, kalon Allah itu nikmat yang sangat luar biasa. Nyan melebihi tandingan nikmat-nikmat yang lain. Malah menurut Nabi itu lebih mulia daripada lahirnya, bahkan melihat Allah dengan mata kepala. Maka keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gèt adalah uroe lahé Nabi. Tanyoe uroe-uroe laén mantong uroe nyoe taperingati, apalagi uroe lahé Nabi. Sebenarnya leubeh utama tapeurayeuk uroe lahé Nabi ngon tapeurayeuk uroe-uroe laén. Aci neukalon bak kalender uroe. Watèe taeu bak kalender, aléh peue-peue uroe ka tapeurayeuk nyoe. Ci neueu lôn peugah nyoe beu mantong. Ata bak kalender nyang tapeurayeuk-peurayeuk lé nyoe. Buleuen 8 tanyoe 17 Agustus tapeurayeuk, nyo kan? Pakon tapeurayeuk 17 Agustus? 17 Agustus hari kemerdekaan Indonesia. Tapeurayeuk. Ah, nyang meunan ci neujaweueb lom. Meusti teukeudi hana lahé Nabi, ék na 17 Agustus? Hana. Maka leubeh utama tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Ka, ci neueu lom ipeurayeuk bak kalender. Bak kalender nyan na memperingati Hari Ibu. Na kan? Na Hari Ibu? Na. Watèe ipeugah memperingati Hari Ibu, kamoe ureueng agam beuh até. Oh, kiban hana weueh ci neutanyong bak droeneuh mi. Pakon taperingati Hari Ibu? Secara adat, na aneuk gara-gara na mak, ya kan? Gara-gara na droeneuh ureueng inong, maka na aneuk. Taperingati Hari Ibu. Buka lôn jaweueb, droeneuh ureueng inong meusti teukeudi hana kamoe agam, jeuet teuma aneuk. Ha? Tapi kenapa Hari Ibu diperingati, Hari Bapak tidak pernah diperingati? Ah, nyan ci peugah sigoe. Beuna lah Hari Bapak sigoe. Ka, ci neueu lom diperingati. Na lom nyang diperingati dalam kalender Hari Kartini. Na kan? Ah, malah na lagu Ibu Kita Kartini, kan? Nyoe nyang neupeurunoe lé droeneuh bak rumoh sikula, ibu kita Kartini. Meusi lôn tanyong bak ibu guru nyang peurunoe aneuk miet, ibu kita Kartini. Bapak Kartini soe nan? Lakoe ibu Kartini nyan soe nan? Hana teusoe kan? Ha, seukalian teuk. Pakon tapeurayeuk hari ibu kita Kartini? Ci jaweueb. Karena Kartini itu seorang, nyoe Kartini pahlawan. Ha, meunyoe ka taperingati hari Kartini karena Kartini seorang pahlawan, pakon pahlawan laén peue Kartini sidroe geuh bak geubeula nanggroe Indonesia? Padahai dum pahlawan laén, tanyoe di Aceh kôb jai pahlawan, Cut Nyak Dhien na, Teungku Uma na, Cut Mutia na tanyoe, Malahayati na tanyoe, Panglima Polem na tanyoe, cukôp jai pahlawan Aceh nyang geubela sampai merdeka Indonesia. Tapi na tom taperingati hari Cut Nyak Dhien? Hana, ya? Na tom taperingati hari Teungku Umar? Hana. Ternyata pahlawan tanyoe Teungku Umar, Cut Nyak Dhien, tajak u Banda Aceh, takalon bak jalan ituléh, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Tajak u Langsa keudeh, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Tajak u Medan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Sampai trok u Jakarta, Jalan Teungku Umar ngon Jalan Cut Nyak. Bak jalan sagai tuléh Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien. Lôn tanyong, Teungku Umar jameun pahlawan peue tukang buka jalan? Meunyoe pahlawan, keupeue bak jalan sagai tuléh tidak pernah diperingati? Nyan, aneh. Meunyoe meunan lé peue-peue hari diperingati, maka wajar that-that geutanyoe taperingati uroe lahé Nabi. Ci neueu lôn peugah keuleubehan uroe rayeuk-rayeuk nyoe mantong, inoe ka seb dawa ju peue tajak. Ka. Meunyoe meunan uroe nyang paleng rayeuk gét uroe lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, Tuhan geujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meunyoe meunan geupeugét Nabi, Teungku, geupeugét donya nyoe macam-macam kareuna na Nabi. Maka leubeh Nabi tanyoe nan teupeue. Luar biasa leubeh Nabi tanyoe. Ci neukalon. Allah Taala geupeuwajéb ibadat keupada manusia. Ubena ibadat-ibadat nyang geupeuwajéb lé Allah, hantom peureunah ibadat nyan geupeubuet lé Allah. Ibadat nyang geuyue bak geutanyoe Allah hana geupeubuet. Seumbahyang geuyue lé Allah bak tanyoe, Allah Taala na geuseumayang? Hai mi ureueng deungoe mantong. Allah Taala geuyue seumayang bak tanyoe, Allah Taala na geuseumayang? Hana. Seubab seumayang geuyue seumbah Allah, Allah ho geuseumah? Hana kan? Allah Taala geuyue puasa bak tanyoe, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah Taala geuyue boh jakeuet, Allah Taala na geuboh jakeuet? Hana. Allah Taala geuyue bak tanyoe geuyue jak u haji, Allah Taala na geujak u haji? Hana. Ya? Ubena ibadat nyang geuyue bak tanyoe hana geupeubuet keudroe lé Allah. Tapi na ibadat saboh geupeubuet keudroe ilée lé Allah, barô geuyue bak tanyoe. Peue ibadat nyan? Seulaweuet. Allah Taala geumeuseulaweuet. Maka, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Barô jiteubiet, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Sesungguhnya Allah, "Innallaha wa malaikatahu," Allah dan malaikat, "yusalluna 'alan nabi," geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geuyue, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Hai orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya. Barô geuyue bak ureueng, nah, nyoe keuh ibadat nyang luar biasa. Maka ureueng nyang watée lheueh seumayang han geutem meuseulaweuet, lheueh geumeudoa han geutem meuseulaweuet, bruh geuteubiet, nyan leubeh reman gobnyan ngon Tuhan. Allah sendiri geumeuseulaweuet, gobnyan geutem meuseulaweuet. Nyan, neukalon. Maka bék watée lheueh seumayang ngon gadôh cit meudoa tan bruh geuteubiet laju. Jadi hana lakée bak Tuhan. Allah Taala teungku paleng galak keu ureuëng nyang galak meulakée. Allah paleng seunang geuh keu ureuëng nyang galak meulakée. Nyan keuh Allah galak keu ureuëng nyang galak meulakée. Jadi tanyoe bacut-bacut meulakée bak Allah. Beuseuring meulakée, droeneuh ureuëng inong di rumoh. Meusti teungoh neumakheun buta hana, neulakée bak Allah. Walaupun nyang paleng halôh, nyang hana mungken meunurot tanyoe. Tapi talakée bak Allah. Nak dan teupeue mi? Teungoh neumakheun hana bawang. Neupeugah, "Ya Allah, hana bawang." Teungoh makheun hana campli, "Oh Tuhan, hana campli." Bila peureulée trok bak sira talakée bak Allah. Allah cukôp galak keu geutanyoe ureuëng galak meulakée. Tanyoe manusia ureuëng galak meulakée han ék taeu. Meusti na ngon teuh galak meulakée nyan han ék tapeungon cit. Mula model kamoe agak masyarakat duek sampéng model meulakée cukée nyan toh kok ibak. Toh kok ibak. Habéh toh kok ibak. Takheun bak jih bék toh. Beuna tiga. Kaya mana ke? Bék toh sabe beuna, artinya bék jaroe meunoe sabe beuna iwateuh tiga ke. Nyan, Allah Taala kon meunan galak keu geutanyoe nyang galak meulakée, beuseuring tameulakée bak Allah. Jadi doa maka geukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Lakée bak lôn, lôn tueng kheun Allah Taala. Tapi na syarat. Na syarat geutueng lé Allah. Kon mandum doa geutueng. Na cit doa nyang hana nyan deungoe. Aci neueu contoh doa beuh. Doa tanyoe na nyang geupeugah meunoe lé Allah. Na doa nyang geuseugerakan lé Allah. Geupeusigra doa. Gampông tanyoe kok treb ka hana ujeuen. Sidroe ureuëng geukheun, "Ya Allah, Teungku, bri toh ujeuen, ya Allah." Atau geubeuet jaroe, "Allahumma asqina ghaisan mughisan hani'an mari'an sahan amman ghadaqan tabaqan mujaddidan daiman ila yaumil qiyamah." Pruak geurahôb muka, Al-Fatihah. Rupanya sijeuem keumudian atau 15 menit keumudian, bum, mitoh ujeuen. Teunyata doa geupeuseugera lé Tuhan. Ya. Na doa geutakhé Tuhan. Lheueh tameudoa hana geutueng laju, geutakhé doa nyoe. Boleh jadi 30 thon barô trok. Sidroe ureuëng geukheun watée mumé, "Ya Allah, Teungku, neubi ya Allah beulahé aneuëk lôn agam, ya Allah. Neubi aneuëk lôn beusaleh, ya Allah." Prak lahé. Watée lahé na saleh aneuëk nyan? Hana. Umu 10 thon tamat atau ka umu 10 thon ka tamat lam rumoh sikula SD, tacok aneuëk nyan tapeudok tajak jok u Samalanga. Tacok aneuëk nyan tajak jok u Seulimum, tajak jok u Lhèe Titi, tajak jok u Lamno atau keudeh u blang blah deh tajak jok. 20 thon ideh bak dayah teungku, iwoe keunoe barô saleh. Rupanya doa tanyoe jameun 30 thon barô geujaweueb lé Allah. Nah, lheueh tameudoa, "Ya Allah, neubi aneuëk saleh," 20 thon bak dayah, umu 10 thon dak jok, 30 thon barô geujaweueb doa lé Allah, meureumpok aneuëk nyang saleh. Pat aneuëk saleh, pluek maté geutanyoe, jeuet jih keu imum, ismano geutanyoe dan sebagainya. Teunyata doa geutanyoe 30 thon barô geutueng lé Tuhan. Ka dua. Na doa nyang sampai geutakhé lé Allah u akhirat. Ideh akhirat geubi. Meudoa i donya, akhirat barô geujok lé Tuhan. Na nyang doa geutuka lé Tuhan. Karena leubeh gét bak Tuhan, kon gét bak tanyoe, geutuka doa nyan. Sidroe ureuëng geumeudoa teungku beukaya. Geuduek i meuseujid geumeudoa, "Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, neubi ya Allah, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah." Doa-doa kaya, Al-Fatihah. Ban geuteubiet i meuseujid ka gadôh silop. Geuwoe rumoh ka gadôh gari. Peue nyang na icue lé gob, heh, teukhém geuh. Teukhém geutingat, doa-doa kaya, peue nyang na gadôh. Rupanya geumeulakée beukaya, Tuhan hana geubi kaya keu gobnyan. Rupanya geutuka lé Allah, hana geubi kaya, geupeuamphon Geupeuamphon desya. Gara-gara geupeuamphon desya, geupeulôp dalam syurga. Watée lôp lam syurga, ka kaya, kaya. Kaya di akhirat. Ya, ini doa. Ada ya. Maka malam nyoe bunoe jôh ujeuen, hék keunoe, ya Allah, bubék ujeuen, bubék, jijôh jôh ujeuen. Na hikmah laén geupeugah Tuhan. Mungkin geutuka Tuhan. Di panitia cukup kecewa, cika-cika ka abéh buleuen, rupanya geupeuamphon desya. Hék awaknyan bulut panitia geupeuamphon desya, geutanyoe keu meuhai yum. Meuhai that yum dakwah malam nyoe, gara-gara jôh ujeuen geupeuamphon desya ureuëng gampông lam i. Dan lakée bak Allah, "Ya Allah, neutamong lom ujeuen." Kan? Aci neueu lom, aneh keu doa kan? Jadi doa ya, asai seb syarat geutueng doa lé Allah. Beuseb syarat. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." "Fashin batnika minal haram wa jawarihika anil asab." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan syarat geutueng doa. Rupanya tapeugleh pruet, tapeusoh pruet daripada benda hareuem, tapeugleh tuboh daripada dosa. Nyan barô geutueng doa. Nyang keujeuet bék sampai meudoa bak Tuhan pruet ubé raya. Pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman, beutamong syeuruga mandum. Amin, ya Allah." Geutanyong malaikat, "Lam pruet peue ta?" Geujaweueb, "Lam pruet nyoe ata korupsi." Geukheun malaikat, "Putrong di alif ma." Ya. Pruet ubé-ubé raya. Geukheun lé ureuëng, "Oh, bék meunan, Teungku. Uroe nyoe kon oknum peujabat mantong raya pruet. Na cit teungku-teungku pih raya, raya pruet." Oh, hana saban ni. Oknum peujabat raya pruet ngon korupsi. Di kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Maka peusoh pruet daripada benda hareuem ilée, nak geutueng doa Tuhan. Dalam hadis Matan Arba'in, hadis 40, Nabi neukheun na sidroe aneuk muda teungku idong lam uroe tarek. Oh, i ka meukeureupeue basa tanyoe. Alheuh nyan i reuôh ka itreun. Lam uroe su'um geudum-geudum idong ibeuet jaroe meudoa. Ikheun, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah." Geutanyong lé sahabat, "Pakon doa aneuk muda nyan hana geutueng, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem, ata ijieb lé aneuk muda nyan hareuem, ata isôk lé aneuk muda nyan hareuem, jih droe ngon barang-barang hareuem. Fa anna yustajaba lahu, kiban doa jih geutueng lé Allah. Ya, kheun Nabi. Rupanya meunyoe meulabô tuboh ngon desya, harta teumeulabô ngon ata hareuem, kiban cara geutueng doa. Ya, nyang meunan meudoa bak Allah. Ka? Tanyoe tameudoa bak Tuhan, ci deungoe lom beutôi. Tameudoa bak Tuhan nyang peurtama, teuh tameudoa bak Tuhan, bék doa bék meukoh that, kata Aceh. Bék meukoh that. Nyang keudua, bék meuatô that. Meuatô Tuhan. Na doa meukoh that. Sidroe ureuëng meunoe geumeudoa nyoe, hana meudoa meunan, meukoh that ngon Tuhan. Geumeudoa bak Tuhan meunoe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah lé bak Droeneuh, ya Allah, sabab peue nyang lôn peugah cit ka teupeue droeneuh mandum." Al-Fatihah. Nyan meukoh that. Ya Allah, hana kupeugah lé bak Droeneuh. Peue nyang lôn peugah cit ka teupeue droeneuh. Al-Fatihah. Hanjeuet. Walaupun Tuhan geuteupeue peue nyang heuet geutanyoe, tapi payah meudoa cit. Peugah bak Tuhan. Maka geupeurunoe teuh cara, meusipeue peureulée tanyoe, peureulée beupanyang umu, Peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Oh, peureulée beuseuhat badan, wa sahih ajsadana, neupeugét ya Allah tuboh kamoe. Oh, peureulée beutrang até, nawwir qulubana. Oh, peureulée beupuléh peunyakét, Allahumma syfi mardana. Peureulée beumeureumpok aneuëk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulée peurumoh beusalihah, a'tini zaujati salihah. Oh, peureulée keuluwarga beugét, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun. Peugah bak Tuhan. Ya, meunan deh. Hanjeuet peugah bak Tuhan, "Ya Allah, hana kupeugah lé, ya Allah, droeneuh leubeh deungoe." Hanjeuet. Nyan nyang peurtama, meukoh that. Nyang keudua, bék meuatô that. Meuatô that Tuhan, terperinci that, halôh that dalam doa nyan bék. Na ureuëng geumeudoa meunoe cukôp halôh meudoa bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri rumoh keu lôn, ya Allah, limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Adak nyan, ya Allah, TV merek LED, AC merek Toshiba, neubri Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Adak nyan bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan cukôp geuatô Tuhan. Neubri, ya Allah, keu lôn rumoh limong boh kama, rumoh limong boh kama, nyang geutueng na. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Trok bak nyan geuatô bak Tuhan, han geutueng kaya laén. Adak nyan TV LED, AC merek Toshiba, han geutueng LG. Mo Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, teudeungoe that. Bak glah beumeutuléh mama papa. Trok bak nyan geuatô Tuhan. Hana payah. Peureulée peurumoh beusalihah, peugah bak Tuhan, "Rabbi a'tini ya Allah zaujati salihah." Neubri peurumoh keu lôn, ya Allah, nyang tari, nyang saleh, ka jeuet nyan. Bék atô that. Ya Allah, neubri peurumoh keu lôn beuputéh, keuieng beurampéng, aneuëk jaroe beupanyang-panyang, boh idong beumancong, bulée keuneng beuteubai, babah bubeuet bak binéh babah beuna ék lalat. Trok bak nyan beutôi. Trok bak ayat bak tumét lé peugah tumét beulagée boh manok gampông. Ban meuteumé ka lagée boh iték angsa. Hana payah atô that. Peureulée lakoe beugét akai, peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubri lakoe lôn nyang ganteng, ya Allah, nyang saleh." Ka jeuet. Bék atô lakoe-lakoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri lakoe keu lôn ureuëng raya panyang beuhe tungang, bulée keuneng beuteubai, idong beumancong, adak nyan misée beulagée iku tupée." Hana payah peugah nyan. Ya, meunan syarat meudoa, bék puntông that dan bék halôh that cara meudoa. Peugah nyang peureulée-peureulée bak Allah. Rupanya meunan, hadirin yang berbahagia. Ka, tapuwoe cerita bak soe keunoe, meunyoe meunan uroe nyang paleng gét lam donya nyoe, nyang peurtama uroe lahé Nabi, nyang keudua Isra dan Mi'raj, nyang keulhée nyang paleng gét lam donya nyoe Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Ya, Lailatul Qadar. Maka malam Lailatul Qadar, tanda-tanda Lailatul Qadar geupeugah lam kitab, angén hana leupie that, seu-uem hana seu-uem that, malam nyan teunang, nyan tanda na Lailatul Qadar. Lahé Nabi lagée nyan. Watée lahé Nabi tanyoe, angén hana leupie that, adak nyan hana seu-uem that. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat-malaikat treun mandum geujak peumulia lahé Nabi. Watée lahé Nabi binatang hana karu lom. Watée geutreun ubena malaikat, iblih-iblih nyoe hana meusaboh trok iblih. Maka lahé Nabi Teungku hana geumo, basa kamoe, basa ureuëng Pidie hana geumo. Jinoe peue ka takheun mo geuklik. Klik. Lahé Nabi hana geuklik, pakon hana geuklik? Hana Iblih. Meunyoe na Iblih Teungku, ijak Iblih watée lahé aneuk miet bak pusat itinggai, iweng bak pusat. Watée nyan maka taklik. Aci deungoe aneuk miet keu mandum iklik watée lahé kan? Nyan, watée lahé tanyoe Teungku si awai that trok Iblih Teungku. Maka awai ju klik, aneuk miet ka lahé mai ka klik. Kan klik mai lé nyoe. Di mai ka geureugam-reugam jaroe Teungku. Mata teubli ujong gaki teupat. Sira geuklik, "Aduh, aduh, aduh, sakét that, sakét that." Geupeuingat lé ureuëng sampéng, "Hai, hana ratéb." Allah, Allah. Iteubiet su sikrek, "Cek mak, aduh mak." Kan? Rupanya watée ka sakét, tanyoe dua macam teuingat. Nyang peurtama teuingat keu Allah, nyang keudua teuingat keu ureuëng chik. Watée ureuëng inong meulahirkan, keu nyang kheun, "Aduh mak, aduh mak." Nyang habéh gura lakoe sampéng keu tahun. Padahai ka takheun, "Aduh lakoe, oh. Aduh lakoe, oh, sakét that, nyoe siwak droe." Tapi hana kheun. Nyang penting keu lakoe pat na lôn kupeue droe mak. Mak aneuk teuingat. Allah. Nyang meunyoe na ureuëng tanyong nyang teungoh sakét nyan, geutanyong teungoh ngoh lom. Nyang phon ka saboh. Hai puléh, hai puléh, hana that, sakét that, sakét that. Nyang teungoh sakét, tapeugah hana hai puléh. Tapi lheueh lahé, prak lahé, tanyong ureuëng kiban lom, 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 lom. Maka tu'oh lé ureuëng, na ureuëng kheun lom, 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 Teungku pakon tan. Na ureuëng di lam ili nyoe, aneuk lhée boh, inong ban lhée, tanyong kiban droeneuh, padum boh aneuk miet, lhée Teungku. Hawa saboh teuk beuagam di hawa lom. Na nyang agam ka peuet boh aneuk miet agam. Agam mandum Teungku ban peuet agam. Hawa keuinong saboh teuk di hawa lom. Padahai nyang agam di bunoe Teungku. Nyang ban peuet nyan kon mandum teubiet rot pintoe, na nyang grôp rot jeundela dua boh. Hai operasi rot jeundela teubiet. Tapi dudoe takheun lom. Nah, nyoe beda. Rupanya Allah Taala geupeugah tanyoe sakét, keulebihan umat Muhammad geupeusakét lé Allah ngat ingat keu Allah. Nah, ngat ingat keu Allah. Hai, Fir'aun kan? Fir'aun seumeu udép pih meusigoe hana sakét. Meupileup that. Fir'aun hana beureuséh teungku. Meubeureuséh hana. Pui beureuséh, hantom, hantom. Mata Fir'aun. Nyang keujeuet meunyoe Fir'aun dak peugah corona, maté ma hai berarti. Nyang Fir'aun peugah. Maka Fir'aun nyoe mengaku diri sebagai Tuhan. Pakon mengaku diri? Karena tidak pernah sakit. Tanyoe lagée nyan geupeugah lé Allah, meunyoe geupeugah donya nyoe teunang, udeb tanyoe bahagia, sabe peue nyang peureulée troh, nyan bisa-bisa tanyoe tuwoe keu Tuhan. Geupeugah bisa tuwoe keu Tuhan. Aci neueu cuntoh, hai, sidroe ureuëng di lam ili geubloe moto Fortuner atau Pajero Sport. Na neubloe mi? Hana? Hana péng. Nyoe peubloe rumoh di neubloe. Ban tabloe moto Pajero Sport saboh, moto barô, taék peunoh ureuëng di dalam. Watée iék dalam supir brat itôb pintoe, ipeudeb AC teungku, moto bèe wangi, AC, leupi di dalam. Rupanya teungku ipeudeb musik di dalam. Beudôh tanyoe jak u Medan, ipeudeb musik di dalam. Tung, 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 tung. Tung, tung, tung. Rupanya pulang keunoe lagu remix. Tung, tak, tung, tak, tung, tung, tak, tung, tung, tang, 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 tang. Na ureuëng meuratéb lam moto? Na? Soe meuratéb? Boh musabah meuleuhan bak kaca pion, ukeue supir ijak itempa supir keudéh laén. Pajan barô teuingat keu Tuhan, watée rhot lam laôt. Geureubong rhot lam laôt ban saboh moto. La ilaha illallah. La, nyang ureuëng likot geureuk agam tu, bèk tajam that. Bunoe 130 iplueng hana upah bèk tajam. Nyan, rupanya watée ka lagée nyan geupeugah barô teuingat keu Allah. Tanyoe lagée nyan geupeugah Tuhan. Udeb lam donya nyoe meunyoe geubi teunang, rumoh tapeugah 80 tingkat sapo teungku, hana teuingat keu Tuhan. Pajan teuingat? Geuhayôn lé Tuhan. Geupeugah geumpa, hiep geumpa sigoe. Barô ureuëng, "La ilaha illallah." Lam kafe-kafe, teungku, lam geudong-geudong barô, La ilaha illallah, la ilaha illallah, gempa, gempa, gempa. Ya, dia baru ingat la ilaha illallah. Geupeugah watèe tsunami, geukiban geuhayôn 8,7 ni. Ni 8,7. Ha, watèe tsunami, meuhayôn. Ureueng teungoh geudang reubah. Mandum ureueng la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ipeunayong leuku Cina-Cina nyang meureuti. Cina itong la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rupanya meunan. Jadi watèe lahé Nabi leuku, ha, hana klik-klik, tanyoe klik. Mai klik, aduh, Allah, Allah. Rupanya na mak tuan di sampéng, mak tuan geuklik. Awai mak tuan lom klik di mak tuan. Aduh, aduh, mak tuan, bèk klik ni. Aduh, mak tuan, aduh, apa kamu rate? Mana dia klik? Na mak bidan malam nyan, na mak bidan klik. Di mak bidan geukheun, "Bèk klik mandum, minum nyoe ka klik aja ku keureuja, nah." Dia klik. Nyang habéh gurée jak burông malam nyan, i burông pih that malam iklik. I burông yub mah, ut, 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 mulai ni bugre iklik. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik trép that?" Ijaweueb lé burông nyan, "Kiban hana klik agen chip ka laén." Ya, ya. Maka sineuk teuk watèe lahé Nabi hana klik. Aneuk miet, itanyong ban lahé Nabi, aneuk miet klik. Aneuk miet, "Oma, oma, oma, oma." Mandum lagèe nyan klik. Nyang habéh tapike awak Aceh, "Ua." Awak Jawa, "Ua." Awak Arab, "Ua." Awak Inggris, "Ua." Awak Cina, "Ua." Padahai bahasa laén-laén. Tapi bak klik saban. Adak meudeh karena laén bahasa, meulaén tu teutaklik. Awak Aceh teulahé, "Ua, ua." Awak Jawa, "Piye riko, piye riko, Jawa." Teulahé awak Inggris, "I love you, I love you, you love me, I love you too." Teulahé awak Arab, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Teulahé awak Cina, "Kurang fung syai seng sok cing." Tapi ternyata watèe lahé, mandum klik. Maka nabi-nabi watèe lahé, hana klik. Nyan watèe lahé Nabi. Maka uroe nyang paleng göt uroe lahé Nabi. Ubena malaikat geutreun mandum malaikat. Lahé teuh Nabi nyoe. Watèe lahé Nabi nyoe, teucrôb lahé, geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Lahé Nabi jaroe ban 12 jikeudeh bak tanoh, mumat tu'oh-tu'oh teudong lagèe ureueng seumbahyang. Itulah tanda bahwa Nabi nyoe geuba seumbahyang. Ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah ulèe u langèt, teuhah babah, iteubiet su, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ha, nyoe watèe lahé Nabi nyoe. Pakon lahé Nabi tanyoe teucrôb, teucrôb lahé Nabi tanyoe lagèe ureueng seumayang. Andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan, meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Ya, hikmah. Malam nyan hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Troklah Asiah dan Maryam. Geubeudôh Asiah, geuteugom lé Asiah, geubeuet Nabi nyoe, geubeuet, geubeuet, geubeuet. Rupanya hék geubeuet-beuet, teungku han teubeuet. Meukeumat Nabi tanyoe bak tanoh. Geuseuôt lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Neupak ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak geubalot Nabi tanyoe. Rupanya ban geubeuet, suap, deuh muka cukôp gleh teungku. Meusineuk darah tan bak Nabi. Nyoe keuh nyang takheun-kheun lé nyoe, yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa, masana. Watèe lahé Nabi hana meulabu ngon darah. Itanyoe na nyang gadôh ngon darah. Teugeu Imam Bidan, "Uma darah jai that-that," geukheun bak ayah, "Kacok ié keunoe ka peuék, mak, ka peuék ié keunoe, aneuk miet ka lahé tapi aneuk roh." Geupeuék ié saboh tima, uma bèk saboh tima, nyoe that jai darah, ka teubiet darah batèe, that ceuek darah kayèe teubiet. Meukiban cit sanyo ka peuék. Cok sanyo, siram-siram ngon sanyo, meureupok aneuk miet, bri kaca aqua lagi. Ha, maka ban lahé nyan tanyoe teungku lagèe nyan. Tapi lahé Nabi hana meusineuk darah pih meulabu, maka luar biasa Nabi nyoe. Ban neukalon lé Asiah, uma tari that-that. Malaikat ka geutreun, kub jai malaikat cit ka awai geupreh-preh, geujak malaikat geuteugom Nabi nyoe. Geucok Nabi nyoe geupangke bak saboh nyoe, geutingku Nabi nyoe lé malaikat. Ho geuba, geupeuék u angkasa. Geupeuék lam awan, geupeuék lam angén, jak peugah pengumuman bak cicém deungon ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Umaina cicém nukui kupru-kupru sayeuep. Seunang até wab lahé na, nyoe keuh nyang geujanji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil, tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Maka alam nyoe mandum jeuet keu rahmat. Itanyong lé ureuëng, lahé Nabi na jeuet keu rahmat keu kaméng? Sebab watée takheun alam, ma siwallah, nyang kon Allah. Maka kaméng na rahmat, keu sidom na rahmat, mandum rahmat geuh. Peue rahmat keu kaméng? Hai, jahiliyah yôh kalon lahé Nabi, meugit kalon unta teuma. Unta teumbon raya geuh. Ingat bak iduek nyan, nyang unta nyan pha tapanggang, mangat geuh. Icok barang laju ijak aju nunggu ikak, ikok aju pha siblah. Kon bak takue ikok, pha ijak aju siblah nunggu, ilhak aju pasal nyoe, igulam aju siblah. I unta meutinggai di lhée boh gaki nan meurincak-rincak lam padang pasir, maté keudroe. Nyan ban meuilah, ilah nyan, tapi watée lahé Nabi nyang jeuet lé meunan. Trok bak ayat geupeurunoe tanyoe watée taseumeulih, teungku, beugét, beutajam sikin, yue beutajam sikin. Hanjeuet koh takue manok, koh takue kaméng ngon gaka ijo, hanjeuet. Nyan cok gaka ijo, song, gaka manok, kru, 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 manok, sikan uroe beureumaté. Itulah rahmatan lil alamin. Sampai trok bak ayat sikin han geubiasa keu binatang. Nyan peraturan agama. Meusti taneuk sie kaméng nyan, bék cok ngon sikin ku batée masa, ikeu kaméng, nyan kaméng kuda masa tu, hi, u, lé kaméng, hi, u, nyan macam ka jantungan kaméng. Ya. Maka cit kalon itimbak ureuëng nyang huköm timbak, timbak ureuëng kan diikat mandum ilée jicok mata. Ipeudong beudé mandum siap, ini tu mata icok, tapi cit bék icok mata. Ikeu tanyoe icok na beudé ipasang sineuk-neuk ites lé. Nyan keu nyan mata ka sép maté. Maka keu sidom ék na rahmatan lil alamin, pakon tan sidom rahmat Nabi Muhammad. Peue rahmat keu sidom? Rahmat, rahmat keu sidom, sampai trok peraturan bak Nabi tanyoe han geubi toh niet lam ceulah-ceulah bumoe kan? Ka han geubi kan? Siban na uruk-uruk, han geubi toh niet. Pakon? Karena lam uruk nyan na binatang. Na sidom di dalam. Paling Ka jeuet lagée thok ju. Adak neuseutèl that binyoe hana jak, hana trép lé, hana trép. Ha, muka ada perut tak lain lain. Ka? Rupanya binatang lam uruk nyan ku, nyan binatang lam uruk nyan geubi toh niet lam uruk. Bék sampai dia mana jak binéh lam uruk, pada uruk mau pung kurungkong, tak toh ju. Nak lam pung kurungkong. Di kurungkong nyan dia musyawarah kadang dua. Bayi u puta ka kiamat dunia nyan. Ha, bék jatuh niet ju lampung sidom, brum, lampung sidom. Ban teucai ikeu lé sidom, banjir, banjir, banjir. Ikeu lé sidom saboh banjir kali nyoe laén. Meuhicong bèe boh jengkol bacut. Ternyata trok bak keunan geuatô lé Nabi, itulah rahmatan lil alamin. Nyang keujeuet geucok Nabi Muhammad geupeuék lam angén. Dudoe geucok lom lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe, geuba u laôt. Geuba u laôt. Rupanya geujak peugah bak eungkôt lam laôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt iteumugom ju i laôt. Nyan lahé Nabi. Geucok lom Nabi tanyoe lé malaikat, teuntèe dudoe geuba lam lauteun rimba geuba. Jak peugah pengumuman lam lauteun rimba, "Muhammad ka lahé, Muhammad pengumuman, binatang-binatang mandum, Muhammad ka lahé." Ubena bak kayèe, bak kayèe sujud mandum. Sujud bak kayèe. Binatang-binatang sujud mandum watèe lahé Nabi. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe hana sujud. Nyang laén partai dua. Ha, neukalon. Maka bui ngon asèe hana sujud. Peue tanda nyoe? Keu tanda bahwa meunyoe basa tanyoe uroe nyoe, tidak semua orang senang dengan wab lahé na. Na cit ureueng hana seunang, padahai na jih. Gara-gara na Nabi na jih, tapi jih hana seunang keu lahé Nabi. Ureueng nyang beungèh keu Maulud, peue ta Maulud? Meusti maulid. Apa itu maulid? Walad anak, maulid anak yang dilahir, maulid Nabi, soe lahirkan? Soe nyang lahé? Nabi. Meunyoe ureueng hana galak keu Maulud, sama dengan hana galak keu lahé na murtad. Murtad. Sebab rukun iman yang pertama, amantu billah wa bima qala Allah. Patéh keu Tuhan dan patéh peue nyang geupeugah Tuhan dan nyang geucam Tuhan. Yang kedua, iman tanyoe dua boh, iman Rasul. Syahadat nyan bak tameusyahadat, "Amantu bir rasul wa bima qala rasul." Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geupeugah lé Nabi. Teuma di ureuëng nyang han patéh keu mulod meukeulahé Nabi han patéh. Kiban geupatéh haba Nabi, maka murtad di udeb. Peugah ganggu masalah mulod. Nyang keujeuet bék benci-benci that keu mulod, murtad udeb nyoe. Meunyoe peureulée beungéh neuh keu mulod, bék beungéh keu mulod, keu laén beungéh neuh. Peue nyang sampai beungéh that keu mulod? Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon keu geutanyoe, nyoe supaya nak meutamah iman tanyoe. Nyang tapeugah nyoe keu tetangga sebelah. Tetangga sebelah nyoe ka ureuëng toe gampông nyang salah. Artinya tetangga jamaah Ahlus Sunnah wal Jamaah nyang han beungéh keu mulod. Nah, i Banda Aceh nyan. Sampai viral bak HP. Maulid itu, yang makan maulid itu adalah orang-orang lapar, ureuëng deuk pajoh mulod. Ka beutôi hai bangai hai, sebab deuk keu pajoh bu, meunyoe droe buet keunan. Bèk trok keunan bangai. Mantong na ureuëng meunoe peungalaman, nyoe hat nyoe duek donya mantong nyan duek. Kalau memang maulid itu ada, kenapa Nabi tidak pernah melakukannya? Kenapa sahabat-sahabat tidak pernah geupeugah maulid Nabi? Kalau memang maulid itu ada, na ayat lam Quran, nyan dia. Na hadis Nabi, nyan dia. Meunyoe bak lôn nyang geutanyoe, kubalah tanyoe bak kah. Na ayat nyang geutham mulod cigun. Geutham mulod dak pah laén. Ikat hadis tapi-tapi, "Man ahdasa fi amrina ma laisa lahu minni fahuwa raddun." Ikat ka nyambung ngaji aku. Gadoh peugah-peugah soe-soe nyang peuna semua ditolak, itolak, itolak. I kamoe ban meubeuet kon nyan geupeurunoe lé gurèe teuma. Ci hadis laén nyang beujeulaih keu mulod, geutham mulod lé Nabi. Ci kheun ayat nyang jeulaih beugeutham mulod lé Allah. Na, meunyoe na ayat geutham, teuk na ayat geuyue bak lôn. I kamoe uroe nyoe, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Lam donya nyoe nyang na geuakui manusia Tuhan ulama. Lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe ulama geuakui lé Allah Taala uroe nyoe lam donya, Abon di Seulimeum nyoe ulama bukon? Ya. Abu Laititi nyoe ulama. Aneuk nyan tapeuék keudeh Abu Lamno, Abu Lamatu, Abuya Mudawali nyoe ulama. Nyoe, ulama Ipai Samalanga, Abu Tumim Blang Bladeh, Abu Kuta Kurung, Abu Mudi, mandum ulama. Ubena ulama nyang na di Aceh, mandum ka ureueng mulod. Ya kan? Na payah deungon ayat lah. Ulama nyan cit hana sampoe nuhat, hana geuteubiet lam dayah. Tu di Blang Bladeh, sampoe nuhat mantong lam dayah. Ijih dua buleuen geuteubiet lam dayah, kaya peugah salah tu. Kaya lima geujak ni. Abu Mudi sampoe nuhat mantong lam dayah. Ijih lhèe buleuen iwoe di Yaman, kaya peugah salah ulama. Kaya peugah mana dalilnya, mana? Pulang pu mana? Itanyoe uroe nyoe, nyoe mulod nyang ka tapeulaku lé geutanyoe lagèe tapeugah di lam Ili nyoe adalah waréh nyang ka geupeubuet lé ulama-ulama di dayah meunan geupeubuet, geukhauri, geubi bu aneuk yatim, geubi bu fakir miskin. Meunyoe meunan ata nyoe teungku ka lheueh geutagun lé ulama. Meunyoe ata ka lheueh geutagun lé ulama, tinggai tanyoe tahak babah taun. Tanyoe tajak bak khanduri gob, bèk tatanyong gob teumagun. Meusi neujak khauri keunoe daerah geutanyoe di Aceh, Banda Aceh nyoe, teungku ban neujak sa ibeuet kuah nyang favorit, kuah beulangong, ya kan? Kon nyan nyang favorit, kan? Ibeuet kuah beulangong, nyan kuah beulangong nyan ka lheueh geuseumike lé ureueng awai. Meunan cara tagun. Nya meunan, nyang meunan cara tagun. Meunyoe ibeuet khauri nyan neupajoh. Bèk neutroh teuh bak ibeuet kuah beulangong nyoe, keuneuk neujak lé, na neuboh cangkli, na neuboh bawang, na neuboh halia, na neuboh lada, na neuboh haweue. Keupeue jak protes gob teumagun, meunyoe ék neupajoh, neupajoh, han ék neupajoh, nyak lét ma neuh. Na beuhi gata tu. Nyang meunan ju udeb tanyoe. Itanyoe hawa cit tapeugah laén, nyoe han ék nyan seungab, tapajoh ngon keurupuek mantong. Idroeneuh asam urat, hanjeuet keunong nyang gada. Ya, meunyoe droeneuh asam urat, bèk jak peusalah gob teumagun, droeneuh hana beutôi meupeunyakét. Ya, beuna. Jadi, mulod nyoe ka geutagun lé ulama. Nyang lagèe nyoe peugah, idroeneuh hanjeuet keunong neuseungab. Meunyoe ék neupajoh, neupajoh, idroeneuh hadih ayat Kon nyan droeneuh cit teuhèk bak ma neuh kon kriet. Nyan tadi. Nyan keuh nyang hadih. Hadih-hadih kriet droeneuh. Gob nyang sie keubeue, gob sie leumo, droeneuh api-api ulèe hanjeuet. Nah, tapi kadang-kadang nyoe tajok rumoh, keuchik, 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 ma geulong. Ya kan? Nya, meunyoe meunan hikmah lahé Nabi. Ubena binatang sujud mandum-mandum malam lahé na, maka uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe, ci neukalon tapuwoe bak teuk. Nyang peurtama uroe lahé Nabi, nyang keudua Isra Mi'raj, nyang keulhèe Lailatul Qadar, nyang keupeuet peue malam nyang paleng gèt lam donya nyoe, Nisfu Sya'ban. Malam Nisfu Sya'ban, ban tujoh lapéh pintoe langèt geubuka lé Allah. Nyan keuh malam nyan geujak malaikat, geupeugah Nabi tanyoe teungoh-teungoh, "Muhammad, qum," beudôh Muhammad. Geuyue beudôh Nabi tanyoe. "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Beuet jaroe, beuet ulèe gata u langèt. Geuyue, "Wasalli," seumayang gata Muhammad. Geutanyong lé Nabi, "Ma hadzihil lailah ya Jibril?" Peue malam, malam nyoe Jibril tapeugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka segala pintoe langèt. Ya, malam nyan, malam Nisfu Sya'ban. Rupanya kejadian malam Nisfu Sya'ban dalam kitab An-Nawadir. Geupeugah lam cerita lam kitab An-Nawadir, Nabi Isa teungku malam Nisfu Sya'ban nyan geuteubiet teungoh malam. Geujak lam seupôt that-that, geuseupôt that-that. Meunyoe bahasa Aceh, seupôt culiek lom. Ha, seupôt buta, meunyoe bahasa nyan geulap gulita. Jadi geulap mantong hana that seupôt, tambah gulita, nyan brat lom. Hanya ka taukid lom, wa sahbihi ajma'in lom, luwa sahbihi tamah lom sekalian mereka itu. Ya kan? Rupanya seupôt that-that tu, geuteubiet Nabi Isa geujak. Pakon seupôt that-that? Karena jameun gohlom na listrik. Listrik gohlom na, panyöt hana kan? Hana tinggai tanyoe lawét nyoe, Bu, tanyoe maté lampu, na tenten, Bu. Apa lam tanyoe-tanyoe agam tajak, cukup jai tenten tajak. Nah, cuma na tenten nyoe bak keh, na tenten. Bak HP na sente, ya kan? Na sente droe di lam saboh. Maksud lôn sente nyang boh bak ulèe nyan. Kan laén deungon. Sente ulèe nyang teugeubloe nyan. Ha, ka, lhèe boh sente. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Isa hana sente geujak aju teungoh malam, bak geujak-jak seupôt that-that. Geukalon teuk cahya teungku putéh cahya, putéh raya bulat. Ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék di bukét nyan. Watèe geuék geujak aju bak toe-toe geukalon, rupanya nyang putéh bulat nyan aneuk batèe. Aneuk batèe raya. Seumaken geupandang lé Nabi Isa, seumaken lagak aju-aju aneuk batèe nyan. Beucahya meubreuet-breuet, meubreuet-breuet lagak. Teungoh lalai-lalai geupandang, Allah geutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na hireuen teuh, na takjub teuh? Geuseuôt lé Nabi Isa, "Takjub that ya Allah, hireuen that, hantom lôn eu aneuk batèe dubnoe lagak." Maka neukheun lé Allah Taala, "Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" "Oh, peureulèe ya Allah, ci kalon keu aneuk batèe nyoe." Geupandang teuh lé Nabi Isa ateueh aneuk batèe nyoe. Teungoh geupandang-pandang ateueh aneuk batèe nyoe, cup beukah batèe teuplah dua. Teuplah dua batèe nyan. Watèe teuplah dua batèe nyan, rupanya lam batèe nyan na ureueng sidroe. Na ureueng sidroe tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Teukeujot Nabi Isa, lam batèe na ureueng nyang teujalok teuh. Ya, geujak droeneuh watèe hana buet, teungoh neucok parang-parang neuplah batèe-batèe. Rupanya ka keuban geukalon na ureueng teudong meunan jaroe geubak jaroe na tungkat siblah, bak jaroe wie na boh anggor. Geutanyong lé Nabi Isa, geubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal huna?" Peue neupeugah droeneuh inan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah." Lôn nyoe lôn ibadat keu Allah. Rupanya na aneuk batèe ibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Ma ta'kul?" Peue neupajoh rumoh droeneuh? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe, nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan keu lôn. Setiap saat meutuka-tuka, nyoe uroe nyoe boh anggor, eunteuk seupôt jiteubiet boh kayèe laén lom, makanan lôn. Ma tasyrub?" Peue neujieb? Geujaweueb lé ureueng nyan lom, "Nyoe bak tungkat nyoe jiteubiet ie. Jiteubiet ie susu, jiteubiet madu, macam jiteubiet ie." Masya Allah. Nyan ban. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di bumi ini kecuali rezeki geutanggong lé Tuhan. Walaupun ulat lam batée nyang hitam, ternyata ureuëng nyan lam batée pih geutanggong rezeki lé Allah. Keujiek hanjeuet ragu keu rezeki meubacut. Nyan ban geutanggong lé Tuhan. Maka meunyoe bahasa geutanyoe, geuplah babah geubi rezeki. Bék ragu keu rezeki tu. Rezeki tanyoe tu bukan menyangkut ngon buet mu. Hana menyangkut ngon buet rezeki tanyoe. Cuma geupeugah sebab lé Tuhan. Beuna-beuna ya. Na ureuëng nyang hana geupeubuet sapeue pih na rezeki. Meunyoe menyangkut ngon buet, dah meudeh watée hana geupeubuet, hana ada rezeki. Gurée-gurée kamoe neu Abu Tu di Blang Bladeh sakét, geusakét, Bu. Anta sakét kaya. Sakét kaya, Bu, Tuhan. Trok ureuëng jak jok seudeukah, wah, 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 amplop hai teurimong lé, Bu, hati ju nyan. Sakét geuh kaya geuh, tanyoe sakét maté. Abu Lhok Nibong sakét, lagée apa nyan ni? Hana ka tunai-tunai trok ureuëng jak peureugang péng nyang 500 ribée, 300, sijuta, meunyoe jak bupati trok 20 juta jok péng. Hana, meunyoe meunan na piké hana buet satu buet hai kaya, maka rezeki tanyoe hana teugantung bak buet. Meunyoe teugantung bak buet, ureuëng nyang jimeut peubuet uroe malam geupeubuet meukaya teuh. Tapi ternyata na ureuëng malam-malam geupeubuet hana geukaya. Supir moto mumu hana éh malam tu. Tapi watée taeu kali nyoe supir jih, lusa thon ukeue pih jih, ka 10 thon jih, lang-lang leubeh-leubeh jih. Kadang nyang seupôt moto ka, moto ka. Keureuja kok jeuet. Malam nyoe kan, meunyoe hana patéh ngon lôn peugah. Jinoe neuseutôt lôn. Neucok moto neuseutôt lôn lam Lueng Peuleumah di Matang Geulumpang Dua. Keudè Matang Geulumpang Dua, mandum keudè Matang Geulumpang Dua nyan, rab umumnya peubuet banyak meukat saté ya. Na tom neu keudè Matang Geulumpang Dua itôp. Nah, pintoe dah pintoe. Hana pintoe. Keudè Matang Geulumpang Dua karu bée karu beurangkapeue jih, hantom hidup keudè di Matang Geulumpang Dua. Tapi cit tajak dalam keudè nyan, ka meuploh-ploh thon ureuëng meukat awak-awak that. Peubuet nyang keupeue-peue saté. Ibu dah hatap lagée ibu dah hatap inan bunoe. Gadoh buet ipot nyan asai trok tanyoe paleng-paleng piu, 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 piu. Ya kan? Yue piu tanyoe. Cit teuk ka 10 thon ni keureuja nyan, tatanyong seupôt keudè. Keudè toke, ikah peubuet, han tanyoe buet. 10 thon ka ikeureuja, dum nan keudè-keudè ka. Meunyoe meunan, adak meudeh meunyoe meunyangkot ngon buet meukaya teuh. Awaknyan hana piôh-piôh ikeureuja meukaya teuh. Meunyoe meunan rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah, hana payah keureuja na rezeki. Aneuk miet padahai neucok neupasoe lam ayôn, neupasoe lam pangkée, neucok neutingku aneuk miet, neuba u rumoh gob. Watée woe i rumoh gob, icok péng lé ureuëng sab 100 ribée ijok, na nyang 50 ijok, na meulhée geuh na nyang 20, na ikeureuja aneuk droeneuh. Malah mak ipajoh gaji nyan. Hana ikeureuja sapeue. Geukheun lé mak, "Bèk, keudeh lah, bèk." Tapi teuingat lé mak, bukan jamaah dulu. Meunyoe meunan rezeki tanyoe hana meunyangkot ngon buet tu. Ya kan? Meunan geupeugah Tuhan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ureuëng bunoe tu. Karena gobnyan lam batée geutanggong rezeki Tuhan, geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzukum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 tahun. 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Teukeujot Nabi Isa, "400 thon?" Maséh ulée Nabi Isa. Watée geujaweueb 400 thon, nungku Nabi Isa lagée lé bak ureuëng nyan. Bak soe cit geutanyong? Bak Allah geutanyong. Geutanyong bak Allah. Ya Allah, na ureuëng laén nyang leubeh rayeuk ibadat daripada ureuëng nyan, ya Allah, 400 thon lam batée? Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Umat Muhammad simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan beureutoh-toh. Ya, leubeh rayeuk pahala lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan beureutoh-toh. Watée geukheun meunan lé Allah, kri geuklik geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya diriku, ya Allah, andai kata aku menjadi umat Muhammad. Ya, leubeh Nabi Isa, umat bahagia that lôn, ya Allah, meunyoe neupeugét lôn jeuet keu umat Muhammad. Kat kon keu Nabi Muhammad, keu umat beulagée nyan, ya Allah. Ya, hebat umat Muhammad keuh. Nabi Isa geulakée beujeuet lagée umat Muhammad. Rupanya neu keuleubehan umat Muhammad kepada Allah, simalam taibadat. Maka nyoe keuleubehan umat Muhammad, umu geupeupaneuk lé Tuhan. Umu tanyoe paneuk, amalan tanyoe ubeuet. Tapi dalam amalan ubeuet nyan geupeurayeuk pahala. Ya, neupeureutoh-toh simalam, malam nisfu Sya'ban. Meunyoe keunong malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Simalam malam nyan, ka leubeh gét daripada 1000 buleuen. Nyang keujeuet Allah Taala geupeugét keu umat Muhammad. Seumayang nyoe, meunyoe taseumayang bak Masjidil Haram, saboh rakaat taseumayang Masjidil Haram, lagée 100.000 rakaat meuseujid laén. Ya, nyoe geupeugét pahala nyoe. Saboh rakaat di Masjid Nabawi di Madinah, saban lagée 1000 rakaat bak meuseujid laén. Saboh rakaat taseumayang, nyan saboh rakaat. Pane seumayang nyan saboh rakaat kon witir sagai. Ya kan? Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Aqsa di Palestina, lagée 500 rakaat meuseujid laén. Man paléng ubeuet ka dua boh rakaat taseumayang, ka lagée 1000 rakaat meuseujid laén. Nyan ban geupeurayeuk pahala umat Muhammad. Nyang keujeuet hana teujalok nyoe. Nyoe malam nyoe geupeugah ujeuen lé Allah. Teukeudi hana panyang tadakwah ilôn pih hai panyang that. Teupeu panyang malam poh 9 ka meulayeue bak poh 11 leubeh. Ilôn hana teujalok nyoe kan keumbang that. Ilôn susu ko rabi. Ya kan? Nyoe malam nyoe tanyoe duek lam ujeuen nyoe inoe hai nyoe kayoe. Nyoe meunyoe deuh pahala kiban lé ibadah Tuhan. Aci neueu peugah Tuhan. Tanyoe na nyang han mampu untuk tapeubuet, tapi pahala geubi dum na. Hai. Lôn tanyong bak droeneuh, seumayang sunat tiep-tiep malam 70 rakaat, sanggob? Sanggob? Kon meudroeneuh lôn nyang peugah meukarah. Soe nyang ka idhab peubuet nyan? Nyoe teutak-tak nyoe. Hai neupeubuet 70 rakaat tu. Itanyoe seumayang taraweh 20 rakaat, nyan pih tan lom imum, neugusoe dan imum. Meunyoe imum hana paih-paih, cit lang-lang ka lakée seumpom imum. Ya kan? Imum meusti meunoe, neumubuet ureueng meusti ka lakée meu'ah contoh. Na imum, seumayang, geudang geuhayeu jaroe dia pun. Usalli. Usalli. Jadi, imum pih lagée ureueng keuneuk geurup bak waterboom. Usalli. Usalli sunnat tarawih rak'ataini. Ada imam lillahi. Allah. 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 Ibu-ibu pih lagée awak tulak meuteumé. Akbar. Jadi doa Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan lagée nyan, neuseumayang tarawih 20 rakaat. Dua rakaat lheueh seumayang, rhot tanyong bak Teungku Imum. Teungku Imum ci neupeugah peujeulaih, padum rakaat seumayang. Zong Teungku Imum lagée biasa, 20, rhot takheun, neuweuek Teungku Imum habéh. Singoh cocok uroe nyoe na upaya tasambong lé. Ya kan? Ha, tapeubuet 70 rakaat. Tapi Allah Taala na nyang geubi pahala, hana payah peubuet. Hana payah peubuet geubi pahala. Makin cara hana payah peubuet geubi pahala, ci neukalon. Ci neulok lam kitab Siyarus Salikin. Siyarus. Itanyoe biasa takheun peue? Sirus. Sirus Salikin. Abu Luk Nibong geukheun pane Sirus. Siyarus. Beuet bak Abu Paloh Gadeng jameun, geukheun lé Abu Paloh Gadeng, "Peue kitab beuet uroe nyoe?" Geutanyoe takamangat, Bu. Kitab tauhid, Abu. Peue kitab? Darus Samin. Darus Samin. Ayah kata ureueng Darus Samin. Geukheun lé Abu, "Pane Darus, ka tuha bak ka beuet lam kitab kalah." Durus. Ha, meutuléh Durus Samin. Itu Darus baca. Meunyoe na kitab han beutôi atau kitab dalam han beutôi itu. Ka. Rupanya dalam kitab Siyarus Salikin, geupeugah inan bak fadilah ureueng jak beuet. Fadilah majlis taklim nyoe keunoe. Fadilah ureueng jak beuet. Soe mantong nyang hadir kepada majlis taklim, bak teumpat pengajian, troh keunan hana iba kitab. Hana iba kitab. Boleh jadi han ék geubloe kitab, atau memang tuwoe geumé kitab. Hana imé kitab dan hana imé buku ngon pulpen. Sabab na ureueng deungoe teuh hana jeuet kitab, buku geumé. Di daerah timu, daerah Medan, nyang meusidea dakwah engku ureueng hantom ramé-ramé engku. Sabab di Medan nyan, daerah timu, lôn dalam usaha engku beudé engku Medan nyan. Ha, nyoe lôn woe inoe lôn istirahat, nyoe lôn woe dari Aceh Selatan, Aceh Barat Daya. Ha, malam nyoe, malam singoh lôn pre di malam, malam lusa lôn u Medan keunoe. Daerah jih teungku nyang ureueng dakwah, taduek deungoe dakwah nyang lagèe nyoe meusti. Hana ureueng ramé-ramé, gob meusti dusun nyan peugah, keu dusun nyan peugah, dusun laén hana jak keunoe. Nyang ban gob. Di Medan teuh ureueng timu nyan teungku. Nyang meunyoe geujak dakwah ureueng inong nyan geumé buku. Geumé buku, geumé pulpen, geutuléh. Peue nyang tanyoe peugah geutuléh. Na nyang model watèe tatreun teuk jak tanyong bak tanyoe, "Pak Ustaz, yang tadi Pak Ustaz saya udah lupa. Yang ujungnya tadi ada doa tadi, mesti na peugah doa. Yang doanya peue ujung jih Pak Ustaz, saya lupa." "Oh, pulan," geutuléh. "Makasih Pak Ustaz ya." Ha, itu. Igob hana imé kitab, imé buku. Geupeugah dalam kitab nyan, hana imé kitab, hana imé buku, iduek keudroe nyan. Iduek keudroe. Meunyoe bahasa tanyoe Aceh, teutamah sipeucok teungeut lom. Tanya kamu laén, tengok saya kan duek teungeut. Nyan meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang sunat. Teungeut bak beuet lagèe 70 rakaat sembahyang sunat. Kok mudah, kan? Nyang keujeuet mulai malam ukeue nyoe, seuleuh dakwah nyoe, asai na gurèe-gurèe seumeubeuet neujak mi. Neutanyong bak teungku, "Peue kitab beuet teungku?" "Oh, kitab Sabilai." Neubloe ju Sabilai. Neujak ju bak keudè neutuléh Sabilai, tapi kitab Sabilai saboh, neubloe ju. "Hai teungku, lôn han jeuet keu kitab teungku." Droeneuh deungoe kon seumeubeuet urusan. Neucok kitab neumé ju keunan. Han jeuet keu teungku, hana payah jeuet lé, neumé ju kitab, trok keunan kitab ka teubai. Pura-pura tanyong bak teungku bèk malèe, "Leubeh padum teungku?" "Leubeh 80," neulop ju bak teungoh, sab, neuduek ju keudroe mantau lagèe nyoe. Padahai ban neulop nyan kan leubeh 205 tadi. Leubeh 80, neuduek lé. Itanyong lé ngon di sampéng pat, neutunyok limong nyoe lé jaroe, inang ka ukur. Tapi pemirsa, mak ék na pahala. Nah, pahala peue? Nyang pertama, pahala droeneuh neumita péng neubloe kitab. Nyang keudua, pahala droeneuh neuba kitab. Alèh nyan neumat, neumat ngon jaroe. Pakon trok bak pahala mat nyan? Yasin sabe tabaca, meudua teuh. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan troh saboh watèe teungoh di akhirat. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aydihim," nyang peugah haba jaroe. "Wa tasyhadu arjuluhum," ié tadi gaki. Nyan seubahagian keucil geupeuleumah. Tapi beuneuteupeu tuboh geutanyoe mulai ujong ôk sampoe ujong gaki, ié saksi singoh di hadapan Allah. Nyan ka glah. Geutanyong bak aki, "Hai aki, malam Minggu ho kajak?" Seuôt lé aki, "Jak meuleuha." Ka glah aki. Hana geujak tanyong bak aki, na ka seumayang ka? Kan urusan jih seumayang. Aki hana urusan seumayang. Mandum geupunya syarat, syarat baik. Sebab meunyoe han ék dang jeuet, jeuet duek, watèe duek na roh até. Hana pungo. Oh, duek teungku urusan pungo. Adak hana pungo, jeuet cit, jeuet ék seumayang. Meunyoe ka memang hana mampu. Maka Watèe geutanyong bak aki, "Hai gaki, ho kajak?" "Kujak u meulasah." Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, peue kamat?" "Kumat kitab," ié jaroe. Ya, ka seulamat jaroe nyoe. Kumé-mé kitab u meulasah. Na geutanyong bak jaroe, "Jeuet kah?" Itu oi jaroe nyan, "Urusan jeuet, urusan lôn, nyang bak lôn sapa." Nyan urusan bapak, nyan tanyong bak bapak, bapak ka kunci. Tapi urusan dia. Jadi gaki seulamat, jaroe seulamat, na harta geujok Tuhan beu, tabloe kitab. Harta nyan geutanyong ho kaba, lôn bloe kitab, bloe ju. Itanyoe i rumoh teungku neubloe ju kitab-kitab, neubloe buleue peuduek ju i rumoh, keuhiasan nyoe ju. Bloe leumari saboh peuduek ju kitab buleue dalam. Nyan ureueng laén ka ijak rumoh tanyoe pikeran di lugong. Banyak sang ikeuleng lemari kitab peunoh, masya Allah. Nyoe sang na 50 thon ni blang-blang di. Dia sebelah dia blang. Bloe ju. Tanyoe agam duki-duki bloe ju buleue rumoh lat-lat bak labang hana trok kan ni. Boh musabah that ju, bloe Quran buleue rumoh. Peuduek ju Quran lam kama nyoe, Quran lam kama jih, Quran lam ruang bak idéh, bak lam dapu, peuduek Quran nyan beureukat. Teungoh geutanyong ho kaba péng nyang keu nyoe-nyoe kubloe ya Allah. Tahu saja. Sineuk keu le keujadian bak Facebook, ipeuleumah na rumoh nyang tutong, habéh pajoh, tapi na rumoh bak teungoh saboh, hana ipajoh, rupanya watèe ipeuriksa, rumoh nyan na ureueng seumeubeuet Quran. Na Quran laén-laén kabéh tutong, Quran hana tutong na kan? Meunyoe tapeuduek harta kama, taineuk pajoh lé apui, keunan na Quran, keudéh na kitab, hana pajoh. Teuntèe hana buet, tapeugleh sigoe-goe, tacok lé Quran hinoe, taba lé keudéh, tapeuduek lé geutanyong di akhirat. Hai jaroe, peue buet ka lam donya? Pinah-pinah Quran. Saja. Bloe. Nah, meunan. Singoh neubloe ju kitab-kitab neususon lam rumoh inan. Hana malém tanyoe, ku malém aneuk teuh. Malém aneuk teuh. Singoh na pat tapeugah bak aneuk, takheun bak aneuk singoh cara, "Kajak beuet beujeumot, nak, beujeumot kajak beuet. Ka eu yah keuh, ka eu yah keuh. Ayah keuh dak reman-reman, dak toke sawét, hai kitab, tapi nyoe lam mari." Makanya dia aneuk jeuet ngon ayah. Jadi ayah droeneuh jeuet, oh, kau urusan kah, pipa ka eu ma. Jikée maté tanyoe yue hana malém aneuk, malém cucoe teuh, yue lé cucoe tanyoe nek kée nyoe kra. Kitab peunoh di rumoh, bai lok lé aneuk ibeuet cucoe tanyoe dari phon sampai habéh meusikrek hana meutuléh. Iteumiké lé cucoe. Hayeue nek kée meusikrek hana meutuléh. Ngon Abdul Somad hayeue nyan. Padahai si Atom dah eu tuléh dah. Ha, meunan nyoe dewa. Ha, meunan ngak meuhi tanyoe ureueng Islam. Ngak meuhi ju, enteuk insya Allah. Hana geupeumalém tanyoe lé Allah, geupeumalém aneuk. Han geupeumalém aneuk, geupeumalém cucoe, geupeumalém keuturonan nyoe. Lam kawan nyan pasti na nyang malém. Cit sigoe nyoe dalam. Nyang kan, nyang hana peureulèe lam rumoh meulat that nyan. Majalah peunoh. Koran, oh ma, payah jak cok lé awak nyan, oh, that jai koran. Dah nyang ka hebat that droeneuh baca koran. Oh, berita peunteng, ngon berita nyan peue urusan droeneuh. Peue na, paling sekedar menyebut telah jatuh sebuah mobil JRG kemarin tertabrak di daerah Gandapura, yang satu lagi mobil pick up meninggal dua orang. Peue urusan droeneuh. Kita pun pick up yang macam. Umum balik muda, kasih. Hana banyak, kan teupeu. Hanya sekedar tahu saja. Tapi meunyoe kitab, bunoe na faedah ngu. Ya, meunan na paham. Nyang keujeuet maka neubloe kitab neujak ju bak beuet. Jak ju, "Assalamualaikum, Abi." Ha, ya. Ha, ba ju kitab, na peuduek ju, padum leubeh padum, Abi. Meuluar tu, guna Abi. Lah, padum tu. Padahai pas beuet 70. Padum apa? Habéh nyan ka tôb dakwah. Hai Teungku, ulôn hana péng kubloe kitab. Meunyoe hana péng neubloe kitab, bèk neubai kitab, watèe beuet. Neumè buku. Duek teumulai. Abi, meusi keujadian jih Abi kan meunoe Abi. Sidroe ureueng geutueng ie seumayang Abi kan. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh Abi, cit lôn hana muphom cit Abi. Gobnyan dua ureueng nyan, sidroe geutueng seumayang. Lheueh geutueng seumayang, keubeutulan ngon di sampéng, miteubiet jigeuntot, na batui seumayang ureueng sampéng. Nyan dia. Nyang tu beutôi ureueng laén, nyang tu seumayang ureueng laén, na batui. Pertanyaan, bagaimana jawab? Ya kan? Hukum pungo ureueng nyan. Tak Tuléh lé jaweueb, tidak batal, karena yang keluar kentut itu bukan orang ambil air sembahyang. Tuléh ju. Oh, Teungku, lôn kitab hana, Teungku, buku hana kutuléh. Paki, Teungku, neujak ju cit. Jak ju bak beuet. Hana peue tapeubah, Teungku. Hana neumé kitab, hana neumé buku, neumé bantai. Bantai pun hana, Teungku. Cok bantai that ju lam geutiek, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." Tugom jaroe cok. Geutanyong lé Abi, "Ho neujak, Aaron?" "Neujak beuet, Abi. Geuthat simpan kitab, Aaron. Neujak Abi, Aaron." "Alah, Abi, ulakée meu'ah, Abi, cukup hék lôn uroe nyoe, Abi, lôn woe di blang, Abi. Jra, lôn cukup rumoh, that-that lagée keuneuk teungeut lôn, Abi. Ulakée meu'ah, Abi, kadang teungeut-teungeut lôn éh, Abi, beuh neupeumeu'ah, Abi, gét bak sagoe tu." Nyoe bak sagoe baroe tu. Abi geuteumeubeuet, tanyoe tateumeupeugah. Abi lhée ôn, lhée ôn kitab, tanyoe lhée ôn bapeue. Bak sagoe baroe tu. Ulôn nyang model tumbon bacut. Jak ayah keudroe. Ilôn pernah bak simalam hék that-that, nyoe hék that. Rupanya lôn éh teuk bak galon. Bak galon peudong moto nyan lôn éh bak galon, lôn buka kaca, lôn peureubah droe siat karena ka teungoh malam, han éh cit lé. Rupanya lôn jamok le that. Lôn tôb kaca moto, lôn jak tamong lam musala. Lam musala bak galon nyan keunan. Lôn jak éh inan, rupanya na ureueng inan kok tumbon ureueng nyan. Lôn deungoe teuk nyan teumuplah simalam deungoe. Lagée taéh bak meusén kurnia. Simalam beungoh. Hana teungeut meusiklét, mangat taéh lé nyamok lom lagée. Teuka beungoh ka seumayang suboh barô teuingat, ka lheueh meuéh lé nyamok jih teungeut, geucampai hana teungeut. Ilôn teuingat lôn meunoe, ya Allah, ya Tuhanku, lôn barô simalam ngon gobnyan han teungeut. Di peurumoh gobnyan ka meuthon, gobnyan teungeut lôn. Di peurumoh gobnyan paki, bak punyueng. Beutôi na geukheun lé peurumoh, bèk tapajoh lhok lé, bak. Bukai lé, bèk tapeugah, lôn ka nitip teuntang. Oh, geudeungoe lé lakoe nyan habéh. Oh ya, meunan Teungku cit neukalon keulebihan umat Muhammad, ternyata malam nisfu Sya'ban geuganda-ganda pahala. Oh ya, meunan tapuwoe lom bak thon, uroe nyang paleng gèt seuteulah lahé Nabi, Isra dan Mi'raj, alheuh nyan Lailatul Qadar, alheuh nyan nisfu Sya'ban. Peue malam nyang paleng gèt lam uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe? Ternyata Asyura. Asyura adalah 10 daripada buleuen Muharram, uroe keu-10. Le that peristiwa Asyura. Hana mungken tapeugah malam nyoe. Cukup le peristiwa Asyura. Kasyafat dhari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub, akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam krueng kot. Akhraja Nuhan minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai, le that-that. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Itu peristiwa-peristiwa yang terjadi pada 10 Muharram. Alheuh nyan nyang terakhir. Peue malam nyang paleng gèt lam donya nyoe? Malam Jumat. Pakon gèt malam Jumat? Nyan, ternyata geupeugah dalam kitab, kiamat donya uroe Jumat. Singoh peue uroe? Seulasa, Rabu, Hamèh. Lhèe uroe. Kenapa keu geumah ma? Kiamat uroe Jumat. Maka peraturan nyang na di gampông lam Ili jameun, nyoe jameun uroe jih, bukan na peraturan. Meunyoe uroe Jumat hanjeuet jak u blang. Malam Jumat, uroe Jumat hanjeuet jak u laôt. Maka ureueng-ureueng binéh laôt geupeugah peuraturan malam Jumat hanjeuet teubiet u laôt. Nyan, pakon? Supaya na ureueng di masjid. Maka malam Jumat geupeugah Yasin di meuseujid. Malam Jumat peugah dalail khairat aneuk muda. Malam Jumat peugah majlis taklim beuet. Malam Jumat na samadiyah. Malam Jumat na Yasin. Malam Jumat geupeugah khauri lé ureueng malam-malam Jumat. Nyan, pakon? Kiamat donya uroe Jumat. Setiap malam Jumat geupeugah lam kitab, asoe donya nyoe keuot. Yoi, langèt-langèt, gunong-gunong keuot mandum yoi. Pakon yoi? Yoi keu kiamat uroe Jumat. Nyang na seunang até keu uroe Jumat, malam Jumat nyang keudayong. Tengok-tengok bak ngon tu malam-malam nyoe. Jumat, Jumat. Yes. Tak raya yes. Nyang awak nyang keu yes, nyang meunyoe tabuka ulèe geuh, tanda-tanda kon utak dia. Keuluwa kolor dia. Geutanyong lé ureueng, teuma, pasti uroe Jumat, Teungku? Pasti. Kiamat donya uroe Jumat. Cuma nyang hana pasti tanggai. Tanggai hana pasti. Peue Jumat ukeue, Teungku, pasti? Nyang hana jeuet kheun, kadang Jumat ukeue lom. Peue 2021, peue 2022, peue 2023, hana geupeugah tanggai. Pakon hana geupeugah tanggai? Supaya tanyoe hati-hati. Meunyoe kon Jumat nyoe, mungken Jumat ukeue. Saban lagèe tanyoe tajak bak rumoh gob, taeu tanggal lahir tanggal 11 November 2000. Ipeugah tanggal lahir. Na ipeugah di miyueb nyan tanggal meninggal. Tanggai mati na ipeugah. Hana, pakon na ipeugah tanggai mati, maté hana tatujan. Keucuali barô na tanggai maté, tajak bak jrat, ban taeu bak batèe jrat, meninggal tahun pulen, tanggai pulen. Tapi bak rumoh Teungku hana ipeugah tanggal mati. Pakon hana ipeugah tanggal mati? Sebab maté hana tatujan. Pakon hana tatujan maté? Supaya tanyoe hati-hati, ipeugah lé Allah. Ngat hati-hati, cit pajan kadang meunyoe kon siat teuk maté, kadang siat teuk. Meunyoe kon malam nyoe, kadang malam singoh. Meunyoe kon singoh uroe, kadang uroe singoh. Ya, jadi sabe-sabe yo teuh keu Tuhan ingat keu maté. Saban lagèe tanyoe peugöt rumoh. Tanyoe peugöt rumoh, tapeugöt pintoe, tapeugöt jeundela. Bak pintoe ngon jeundela taboh gunci. Watèe malam, tiep malam tagunci pintoe, tagunci jeundela. Keupeue tagunci pintoe ngon jeundela? Bèk itamong pancuri. Cuma keupeue tiep-tiep malam tagunci? Sebab hana tatujan itamong pancuri, hana ipeugah tanggai itamong. Aci pancuri ipeugah tanggai Teungku. Hana tajak gunci tiep malam ya. Dari peugah pancuri, insya Allah, meunyoe na mupayang tanggai 15, lôn tamong rumoh. Malam 15 tagunci, 16 tabuka lom. Ya. Maka pakon tiep malam tagunci pintoe, tagunci jeundela, asai tamong lam teungeut ingat, tapeugah lagèe na tagunci pintoe bunoe pakon, ya, ti tamong pancuri. Ya, nyang gura Teungku bak lalè-lalè, na simalam tuwoe meugunci jeundela. Nyang keu malam nyan tamong. Tanyoe pih lagèe nyan, paih watèe lalè nyoe, paih watèe nyan kiamat pagi. Nyang keujeuet udép tanyoe bèk lalè. Maka kiamat donya uroe Jumat. Jadi urutan uroe-uroe nyang gèt setelah lahir Nabi, Isra dan Mi'raj, Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, Asyura, termasuk malam Jumat. Maka wajar that geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, tanpa terasa, jeuem ka siteungoh 12. Bunoe poh 9 ka mulai. Insya Allah laén watèe tasambong leubeh luwah dan leubeh banyak. Lôn tuan di kameuri hék that-that. Ya, insya Allah laén watèe tasambong. Neubeuet jaroe mandum. Tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك. برحمتك يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.